Ke tulou muʻa mo e poleʻaki, mo e poekesi ʻo e faiva ni, ki he Vavaʻu lahi ʻa Haʻapai, Funga Fonua mo Tonga ʻEiki, ki he ongo Niua, Matua Puleʻanga, tau takai atu ʻo kau pelaka, ki he lotu mo e ako tekinolosia. Ko e laukau ʻaʻa ia ʻe sola, taki ha papata ki matamoana, fakatapu ia mai Kolokofa, tuai ʻo mapata, au ko Manavanga, foki mai ʻo vakai ki Fungaleva, ʻoku toka ai tau ʻa tangata, naʻa nau kau ala ki fale motuʻa. Tau fakatapasi tepi malimali, ʻe ʻikai ke te ki ai ke te suiti. Tali e kakala ʻoku kei ke lava ai. Ko e fakaofilani ʻo e taukei, mai ʻo ʻIkae ʻoku kei tuʻu tai. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu e polokalama hono ua, pe ko e polokalama fakaʻosi ia, lava ke fakahoko pea mo e kanititeiti fika tolu ko ia ʻo Tongatapu 8, ʻa Spice Kutu, ʻa ia ʻoku ne ʻi heni ʻi he hoʻatā ni ke ma fakahoko atu e polokalama ko ia, ka ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻi heni foki pea mo Muli Vaotangi ke mau kau fakataha ʻi hono fakahoko atu e polokalama fakaʻosi ko ia ʻi he kemipeini ko ia ʻa Spice Kutu ki he fili Fale Alea ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he konga ko ia kimui ʻo e uike ni. ʻEne pehē, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu e kāinga kotoa pē ʻoku mou kau fakataha mai he polokalama ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko eni, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke fuʻu loko lelei fēfē ʻinitaneti pē mei Tonga, ka te mau feinga pē homau lelei taha ke mau fakahoko atu e polokalama ko eni, ko e hā e meʻa ʻe ala lava ke mau malava ke mau fakatalanoa atu ki ai, pea mo mau fakatauange pē ʻe ongo atu lelei atu pē kiate kimoutolu ki ʻapi na. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Spice kae ʻumaʻā Muli ʻi he hoʻatā ni ke mau kau fakataha atu pē mei heni ʻi he polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni. Kimuʻa ai ʻoku ke u fakatalanoa kia Spice, ko eni ʻoku ʻi he laine mai ʻa Muli, lava ke u ʻuluaki kiʻi fakatalanoa ki ai, ke lava ke kau fakataha ke ma kamata ʻaki e polokalama he ʻaho ni, ka ʻoku ou sio hifo ʻoku unmute hoʻo maika, ʻoku mute mai, kātaki muʻa kapau ʻoku ofi mai ha taha ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e telefoni ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Muli, pea ke kātaki ʻo kiʻi unmute ange ʻa e microphone, ko e ʻuhinga ka lava ke ongo mai ʻene lea pē mei ai, ko eni ʻoku ou sio hifo ʻoku mute mai ʻa e maika. ʻI heʻene pehē foki ʻe te tau lele pē ʻetau polokalama he ʻaho ni, pea mo tau vakai pē, ʻoku ou sio pē ʻoku kiʻi kamata ke palopalema mai ʻa e ʻinitaneti, mou kātaki pē e kāinga, ko e ʻuhinga he ʻoku naʻa mau toutou feinga pē ke ʻuhinga ke mahino ʻe lava pē ʻo fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki ʻoku, mei he polokalama ko ia, ʻo e ʻuluaki polokalama naʻa ma fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi tālanga ai he polokalama ko ia, pea aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ko eni ʻoku toe moʻui mai e telefoni, ʻoku toe ongo lelei. Ko eni ʻoku ke ʻi he laine, ʻe Muli, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō muʻa e ngāue pē mei Tonga na. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku ke ʻi Tongatapu 8, ka ke kiʻi ʻomai muʻa Ko ʻene tuʻu ko eni ko e kau mai ki he polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku fakahoko mo Spice, ka ke kiʻi ʻomai pē muʻa ʻe muli ha kiʻi fakamatala, ko e konga ʻoku ou loto ke u kiʻi fakatalanoa atu kiate koe. Pe ko e, naʻa ke kau ʻi he kōmiti ko ia ʻa Tongatapu 8, pe naʻa ke kau ʻi he, ko e hā hoʻo tuʻunga mo e lakanga naʻa ke kau ki ai, ʻi he fakatalanoa ko ia, ʻi he taimi ko ia naʻe mālōlō ai hoʻomou fakafofonga, ko e ʻuhinga ko e konga eni ʻoku fai ai ʻa e taʻefiemālie, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mavaeua ai e PATOA ʻi he taimi ni, ko e hā e meʻa naʻa mou taʻefiemālie ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei aʻu mai ko eni ke ofi ki he fili, ʻoku teʻeki ai ke lava solova e palopalema ko eni ʻoku mou kei tuʻu mavaeua pē. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ʻoku ʻomi moʻoku ke u kau ai he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fiefia ʻi he faingamālie ʻoku ou maʻu ke u kau ai ʻi he polokalama ni. Ka, ʻi he polokalama ko eni, ʻikai ke ʻaku lakanga ʻaku ia ʻi he PATOA. Ka koeʻuhi naʻa ku poupou lahi ʻaupito au ki he PATOA. Pea naʻa ku poupou lahi ʻaupito he PATOA, ka naʻe fai e ui ʻa e fakataha ʻa e PATOA, pea naʻa ku ʻalu ki ai. ʻI he fakataha ko ē ʻo e PATOA. Pea naʻe fai e fakataha, pea naʻe fili ai pe ko hai e ha fakafofonga, te ne fakafofongaʻi e PATOA. Pea naʻe fili ai e toko ua. ʻA ia ko Paisikutu, pea mo Ngāvisi Hehea. Pea naʻa ʻamanaki ko eni ke fai e fakataha, pea tukuange faingamālie maʻa kinaua ke na lea. Pe ko hai ʻa e lelei taha, ko e tokotaha ia ʻe fai mei ai e fili. Pea taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa e lea ʻa Ngāvisi, pea mo e lea ko eni ʻa Paisi. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ʻi he anga ko ē ʻa e fanongo, ko Paisikutu ʻoku lelei taha ʻi heʻena lea ko ia. Pea pehē leva ʻi he fakataha, ke toe toloi pē muʻa ʻa e fili, kae naʻa toe ʻi ai pē ha taha ʻe kau mai ke fili mei ai ha kau fakafofonga. Pea naʻe tali ʻa e fokotuʻu ko ia ke toloi e fakataha, koeʻuhi naʻa toe ʻi ai pē ha kau fakafofonga ʻe toe ʻomi ʻamui ange ke nau kau ʻi he fili. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe tuku ai ko ē ʻa e fakataha, pea naʻa ku haʻu ko ia ʻoku ou tālaʻa lahi ʻaupito ʻaupito. Ke fiemālie ʻi he anga e founga ko ē naʻe fai ʻaki ʻa e fakataha. Pea naʻe aʻu ko ē ki he ʻaho ko ē ʻe taha, pea u fakakaukau ki he moʻoni ko eni. ʻOku ʻikai ke u fiemālie ke fai ʻa e fakataha ʻi Vaini, pe fai e fakataha ʻi Folaha. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ongo fakafofonga ai, ʻa e fakafofonga ʻi Vaini, fakafofonga ʻi Folaha. Pea ʻoku ʻikai ke u fiemālie au ke fai e fakataha ʻi ai. Pea u haʻu leva au ia, ʻo u ʻalu leva au ia pea mo e fakafofonga ʻa Paisikutu kia ʻAlani. Pea ne u ʻalu atu pea mo Paisikutu kia ʻAlani. Pea u talaange kia ʻAlani, ʻAlani, ʻoku ʻikai ke u fiemālie au ke fai ʻa pāloti, pe fai ha fili ʻi Vaini, pe ko Folaha. ʻOku ou fiemālie ange au ke fai ʻa e fili ʻi Longoteme, Malapo, pe ko Veitongo. Ko e feituʻu ia ʻoku totonu ke fai ai e fili, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ʻi he ongo fakafofonga ke mau ʻi he feituʻu ko ia. Pea tala mai ʻe ʻAlani kia maua, ʻikai, heʻikai ke fai ha pāloti ia. Heʻikai ke fai ha fili ia. Mo haʻu pē moua ia ki he fakataha, ka heʻikai ke fai ha fili ia ai. Pea ne talaange leva ʻe ia ki he fakafofonga, haʻu tokotaha pē koe, heʻikai ke fai ha fili ia. Ko e pe ko ha pāloti. Ko e pāloti ʻe toki fai ia, ʻo kapau ʻe fai ʻa e lea. Pe ko e fai ʻa e fakamatala ʻa e kau fakafofonga, pea toki fili mei ai e tokotaha lelei taha, ke heka ia ke sea, ko e tokotaha totonu ia ko ē ʻe fili. Ko ia. Pea, aʻu ko ē ki he fakataha ko ia, ʻikai ke u ʻalu mo au ia ki ai, ka pea ʻikai ke ʻoatu ʻe he fakafofonga ia mo haʻane kau poupou. He koeʻuhi naʻa ma nofo maua ʻi he foʻi moʻoni ko ia, ʻa ia naʻe tala mai ʻe ʻAlani, ke ʻoua te ʻoange ha taha. Ko ia. ʻO ʻalu ange tokotaha pē hono sino ʻona. Pea naʻa ku fakakaukau pē au ia, ko e lea ko ē te ne fai, ko e lea ia ʻoku moʻoni, ko ia ʻa e meʻa ʻe fai ʻaki ki ai. ʻOku ʻikai ke u ʻamanaki au ʻe fuʻu loi pehē ʻa e fakafofonga ko eni. ʻOku ʻosi moʻoni ʻeku tumu, ʻi heʻeku sio ki he tokotaha ko eni, ʻoku taʻefeʻunga ia pea mo e faʻahinga maama, mo e faʻahinga poto ʻoku ne maʻu, ke ne fai ha faʻahinga loi pehē. Pea ʻoku ou sio ki ai, ko e tangata loi lahi, mo e tangata ʻoku lavaki ʻaupito, ʻaupito e tokotaha ko eni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo tuku mai tauʻatāina, koeʻuhi ke fai e fili ʻe he vāhenga. He ko e fili ko ē naʻe fai, fili fakavaini pē ia, pea mo e kōmiti fakavaini pē ia. ʻOku ʻikai ko e kōmiti, pea ʻoku ʻikai ko e fili ia ʻa e vāhenga ʻa e PATOA ko eni. Ko e PATOA pē ia ʻa Vaini. He naʻe ʻikai ke kau atu ha taha ia ʻi he vāhenga ke fili ʻa e fakafofonga ko ē ke heka he PATOA. Koeʻuhi, ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻosi ai ʻeku tumu, koeʻuhi ko ʻene lavaki mo ʻene loi, koeʻuhi ʻoku maumau ai e PATOA ʻi he taimi ni, koeʻuhi ko e ngutu ʻo ʻAlani. He kapau naʻe ʻikai ke loi e tangata ko eni, ʻoku ou tui au ia, he ʻikai heka e fakafofonga ia ko ē ʻoku nau teke mai ki he sea. ʻOku ou tui fakapapau au, ko e tokotaha ko eni fakafofonga mei Folaha, ʻoku ou tui ko e tokotaha ia ʻe heka he sea. Kapau naʻe ʻomi ki he vāhenga. He kapau naʻe ʻomi ki he vāhenga, ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua, ko e tokotaha eni ʻe heka ia ʻi he sea. Ka koeʻuhi ko ʻene loi mo ʻene lavaki, ko e palopalemaʻanga ia ko ē ʻo e PATOA he taimi ni, ko e ngāue ʻa e tangata ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u poupouʻi ʻe au ia ʻa e kōmiti ko eni, he koeʻuhi ko e kōmiti fakavaini pē ia. Ko e kōmiti pē ia ʻa Vaini, ko e PATOA pē ia ʻa Vaini. ʻA ia naʻa nau fili pē nautolu tokotaha Vaini ke heka ki he sea. Koeʻuhi kapau naʻe ʻomi ki he vāhenga, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. ʻOku ou tui ko e tokotaha totonu eni ia ʻe heka ki he PATOA, ʻa e tokotaha Folaha ko eni. ʻA e fakafofonga Folaha. Pea ko ia ʻoku ou kole fakamolemole heni, koeʻuhi te u lea hangatonu atu pē ki he moʻoni, ʻa e taʻefiemālie ko ē naʻa ku ʻi ai, he ʻoku ʻikai ko e tokotaha totonu eni ia ke heka ki he sea. He ʻoku mau tui ko ʻemau fili ko ē ʻamautolu ko ē ʻi he vāhenga, ke mau fili mautolu ʻi he fakafofonga ko Folaha, ke heka ia ki he sea. He ko e tokotaha totonu ia, pea ko e lelei taha ia ʻi he kau lea, ʻa ia hangē ko e meʻa ko ē naʻa mau fakakaukau ki ai, ko e tokotaha ko ē ʻoku lelei taha ʻene fakamatala mo ʻene lea, ko e tokotaha totonu ia ke heka ko ē ʻi he sea. Pea ʻi he anga ko ē ʻemau vakai mo ʻemau sio, ko e tokotaha totonu eni, ko e tokotaha lelei taha eni ʻene fakamatala, pea mo ʻene hiki ʻi he pō ko ia. Ka ʻoku fakaʻohovale kiate au ʻa e loi, pea mo e kākā, pea mo e lavaki ʻa ʻAlani ʻoku fai. Koeʻuhi ke maumauʻi ai ʻa e lelei lahi mo e fakaʻofoʻofa ʻa e ngāue ʻa e PATOA. ʻOku palopalema ʻa e PATOA pe ʻoku ua e PATOA he taimi ni, koeʻuhi ko e faʻahinga maumau mo e loi, mo e kākā, mo e mioʻi. Pea pehē ki he lavaki ʻoku fai ʻe ʻAlani. Pea ko ia ai ʻoku ou ʻoatu ʻa e moʻoni mei he tefito hoku loto. Pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku sio hangatonu mai ʻa ʻAlani ki hoku mata, ko au e tokotaha naʻa ku fehuʻi ange ki ai. ʻAlani, ʻoku ʻikai ke u fiemālie au ke fai e fili ʻi Vainī pe ko Folaha. Ko hoku loto totonu ke fai e fili ʻi Longoteme, pe ko Veitongo, pe ko Maʻalapu. ʻO pea ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua ko e feituʻu totonu ia ke fai ki ai e fili ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau fakafofonga ia ʻi he feituʻu ko eni. Ko Folaha mo Vaini, ʻoku ʻi ai e ongo fakafofonga pea ʻoku ʻikai ke totonu ke fai ia ha fili ia ki ai. Mahalo ko ia pē ʻa e meʻa ʻoku ou lave ki ai. Mālō, mālō ʻaupito Moli ka ke talitali mai pē, ko e ʻuhinga he ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi hono ngaahi tukuakiʻi ko eni kuo fakahoko hangatonu ʻia ʻAlani Ramsey, ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa ʻAlani ke ʻomai haʻane tali, ko e ʻuhinga ke palanisi ʻaki e fakatalanoa ko ia ʻoku tau fai, ka ko e ʻuhinga, ʻe tuku pē fakamatala ko eni ʻoku ke fai, ka ʻoku ke ʻomai e fakamatala naʻa ke ʻi ai tonu. Ko e fakataha ko eni ʻoku ke fakamatala ki ai, ko e fakataha naʻe fakalele ʻe he poate ʻa Tongatapu 8, pe ko e fakataha naʻe fakalele ʻe he poate ʻa e PATOA fakalūkufua? ʻIkai, ko e fakataha ia ko eni ko ē ʻa Tongatapu 8, ko e fakataha pē naʻe ui pē ia ʻe Vaini. Naʻe ui pē ia ʻe he kau Vaini ke fai ai e fakataha. Ko e ui ia, he ko e fakataha ia naʻe tonu ke ui, naʻe tonu ke ui ia ʻe he sekelitali, pe ko e sea ʻo e poate ʻo e vāhenga. ʻE ko e sekelitali, ka ko e ui, ko e sekelitali naʻe ʻoho hake pē ʻa ʻAlani ia mo ʻene kau poate ia ʻanautolu. ʻE, ko ʻeku ʻuhinga ko e sekelitali ko Tongatapu 8 he taimi ko ia, ʻoho hake pē ʻa ʻAlani ia mo e kau poate pē ʻa Vaini. Ko ia. Ko ia. ʻE Muli, ko ʻeku ʻeke pē ko e ʻuhinga ko e sekelitali ko ē ʻa Tongatapu 8 ʻi he taimi ko ia ko Spice. Pea ko hai leva e sea? Ko ia. Ko hai leva naʻe sea? Peni Tuʻalau. Peni Tuʻalau mei Veitongo. ʻAi ko Peni, ko Peni Tuʻalau mei Veitongo. Ok. ʻA ia naʻe ʻikai ke ui ia he sekelitali, ʻikai ke ui ia he sea, kae ui ia he kakai pē ia ʻo e vāhenga Tongatapu 8. Kakai PATOA pē ʻo e vāhenga Tongatapu 8. ʻOku tonu e fakamatala ko ia, ē? Ko ia. Ko ia. ʻIo, ko ia. ʻIo. Ko e moʻoni ia. ʻA ia ʻoku mahino he taimi ni ʻa e meʻa ko eni ʻoku ke ʻuhinga ki ai, naʻe ʻikai ke ke loto fiemālie ki he founga naʻe fakahoko ʻaki. Tuku pē muʻa ke ʻoatu e fakamatala ko eni mei he tafaʻaki ʻe taha, ko e ʻuhinga te mo lava pē ʻo fai mai ki ai haʻo vakai. ʻOku ʻi ai e fakamatala ʻoku tuku ʻi he social media ʻe he tokotaha ko Taniela Fieʻeiki. ʻA ia ko Taniela Fieʻeiki, ʻoku ou tui pē ko ha taha pē ʻi Tongatapu 8, pe ʻoku ke ʻilo ki ai pe ʻikai. ʻA ia naʻa ne pehē, taimi ko ē naʻe mālōlō ai e fakafofonga, naʻa ne fetuʻutaki kia ʻAlani Ramsey, ʻo ke fai ko ē fakataha, ui e fakataha, pea naʻe ʻi ai pē ongo fakafofonga ʻe toko ua naʻa na ʻi ai, ko Spice, pea mo fakafofonga ko ē mei Vaini. ʻA ia ʻoku tonu mai foʻi fakamatala ē ko ē ʻoku ke ʻomai ʻi he foʻi tafaʻaki ko ia. Talamai naʻe fai fakataha ʻaho 11 Nōvema, pea naʻe kole leva ke toloi, naʻe toe kau mai pē ha kakai ki ai, ha kau kanititeiti ke tokolahi, pea naʻe toloi leva. Ko e foʻi konga eni ʻoku ou loto ke u ʻeke atu. Naʻa nau fanongonongo ʻi he letiō Keleʻa, pea naʻa nau fanongonongo pē ʻi he meʻa ko eni ʻa e PATOA, ke fai fakataha ʻaho 25, pea naʻe moʻua e holo, pea toe toloi ki he ʻaho 30 Nōvema, pea toki fai ʻa ko eni fakataha, naʻe ʻosi fanongonongo pē he Keleʻa, ʻe fai fakataha pea fai mo e pāloti. ʻA ia naʻe ʻi ai pē ʻa Spice, naʻe kau pē fakamalanga, pea fai leva e pāloti, pea naʻe mahino leva naʻe maʻu ia he fakafofonga ko ē mei Vaini, ʻa e PATOA mei Vaini. Ko ʻeku ʻeke atu ʻaku e foʻi kakano ʻa e fakamatala ko ia ʻoku tuku ko ia ʻi he social media ʻe taha ko eni, mei Tongatapu 8. ʻOku ko e hā hoʻo fakakaukau ki ai, ʻoku moʻoni ʻa e fakamatala ko eni pe ʻoku ʻikai ke ke tui ki ai? ʻOku ʻikai ke u tui au ki ai, fakamolemole. Koeʻuhi, ko hai nautolu ke nau ui ha fakataha? Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻanau totonu ʻanautolu ke nau ui ha fakataha. Ko e ui e fakataha naʻe tonu ke fai ia he sekelitali pea mo e sea. Ko e ongo fakafofonga ia ʻe ua ʻoku totonu ke na ui e fakataha. Ko e ui e fakataha ko eni, hangē ko e fakataha tuʻo ua, ko hai nautolu ke nau ui ha fakataha? ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻanau fatongia ʻanautolu ia ke nau ui e fakataha. ʻOku fehālaaki ia mei he moʻoni. pea mo e totonu, pea mo e vahevahe taau ko ena ʻoku nau angatuʻaki. ʻOku ʻikai totonu ʻa e founga. Ko e founga ʻoku hala ʻaupito, ʻaupito. Ko hai nautolu ke nau ui ha fakataha? Kapau naʻa ko e ui he sea pea mo e sekelitali, ʻoku ou tui ʻaupito, ʻaupito au ia ki ai. Ko e meʻa totonu ia ke fai mei ai. ʻE fai e ʻalu ki ai, he koeʻuhi ko naua, ʻa e ongo fakafofonga, naʻe fili he vāhenga, ke na hanga ui e meʻa ʻa e fakataha pea mo e meʻa. Ko ia. Mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko e fakaʻosi pē ʻe muli kimuʻa ke u hoko atu ʻo fakatalanoa kia Sipaisi. ʻA ia ʻene tuʻu ko ia ʻoku ke fakahā mai he ʻaho ni, ko e founga naʻe ui ʻaki e fakataha, naʻe ʻikai ke ʻata ki tuʻa, naʻe ʻikai ke maʻu ai ʻa e meʻa kotoa pē ko ia ʻoku tui ki ai e PATOA, ko e ʻuhinga he naʻe ui pē he kakai naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he kau maʻu lakanga lalahi kōmiti hangē ko e sea, tokoni sea mo e hā fua e sekelitali. Fēfē he taimi ko ē naʻe ʻosi hono ui, tau pehē ʻoku fehālaaki hono ui, ui noaʻia pē ʻe nautolu, pea ʻomai leva fai fakataha, pea haʻu leva e poate fakalūkufua ia ʻa e PATOA, ʻo nau hanga leva nautolu ʻo poupouʻi ʻa e meʻa ko eni kuo hoko. ʻO hoko leva ia, ke hoko leva ia, hangē ko ia ʻoku toutou tala maʻu pē ʻi he ngaahi kemipeini ko eni mei he tafaʻaki ko ia, mei he fakafofonga PATOA ko ia, ʻo nau pehē, ʻoku taha pē fakafofonga, ko e fakafofonga eni kuo loto ki ai ʻa Tongatapu 8. ʻOku ke tui, ko e ʻuhinga ko e haʻu ʻa e poate ʻa e PATOA, ʻo ʻai leva e foʻi ui ko ia, mo e fakataha ko ia, ʻo hangē ia ko ē ʻoku fakalaoʻi ia, pe ʻoku hangē ʻoku ʻai ia ko e tuʻutuʻuni fakalūkufua ia, ko e fainolo ia ʻa e PATOA. ʻOku ke tui leva, neongo naʻe hala kamata, ʻoku ʻuma e poate, pea totonu leva ke tau tukulolo ki ai, pe ʻoku ke kei tui pē ko ia, ko ʻene hala pē kamata, he ʻikai ke toe tonu e hokohoko atu ia, neongo ai pē, pe ko e fakafofonga Fale Alea naʻa ne hanga tala mai ke tau punou ki ai ka tau fakataha ai. ʻIo, mālō, ʻoku ʻikai ke u tui au ia ki ai. He ko e ʻuhinga naʻe pehē ni. Ko e fili ko ē naʻe fai, naʻe ʻi ai e tālaʻa ia e fakafofonga. Ko ia. Folaha. Pea ʻalu leva ʻa e fakafofonga ko eni ki he poate lahi ko ē PATOA. ʻO fai ʻene lāunga ki ai pea mo e taʻefiemālie ko ē ki he fili ko ē naʻe fai. Ko ia. He koeʻuhi naʻa ne kole ʻe ia ia. E taimi ko ē naʻe fai ai ko ē e pāloti Vainī, pea ne talaange sai pē, ka ko ʻeku kole ʻaku ʻe pehē ni. Fai ange muʻa ki Folaha ʻa e fili, pea te tau toki sio leva ki ai, pe ko fē leva ʻa e tokotaha totonu ko ē, ke ʻave ko ē ʻi he sea ʻo e PATOA. Pea ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ia ʻo tali, ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ia ke fai ki Folaha. Tau sio ki he founga lavaki ko ē naʻa nau fai. Tali pē nautolu ke fai pē ʻi Vainī. Ko e meʻa ko e ʻuhinga ko ē ko e poate pē ʻa Vainī, pea mo e fili pē ʻa Vainī. Pea ʻalu atu e tokotaha ko eni ʻo fai ko eni e lāunga ki he poate lahi. ʻIkai ke tali ia he poate lahi ʻa e lāunga, pea mo e taʻefiemālie e tokotaha ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga meʻa, naʻe ʻikai ke nau tali ai. He ko e tokotaha totonu eni e PATOA, pe ko e sekelitali eni e vāhenga, pea ʻalu atu ʻo fai ʻene lāunga mo e taʻefiemālie ko ē naʻe ʻi ai. Sio ʻoku ʻikai ke nau tali ia ʻe nautolu. Pea taimi ko ē naʻe ʻikai ke nau tali ai, pea talaange leva he fakafofonga. Sai, ʻikai ke mou tali ʻe moutolu ia ʻeku haʻu ʻaku ʻo lāunga meʻa. Ka heʻikai ke u holomui au, te u fili pē au ia, ʻiate au. Pea ʻoku ou fiefia au ia pea ʻoku ou poupouʻi lahi ia ʻe au. He koeʻuhi ʻoku na hanga nautolu ʻo tekeʻi ia ki tuʻa. Hanga nautolu ʻo tekeʻi e fakafofonga, ʻa e sekelitali ʻa e vāhenga. Naʻe totonu ke nau tali. Ka na hanga nautolu ʻo teke mai ʻa e meʻa ʻoku taʻemoʻoni, mo taʻetotonu, mo taʻefiemālie. Ko ia. He ko e meʻa ko ē naʻe totonu ke nau tali, pea ke nau hanga ʻekeʻeke leva ke maʻu e moʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke nau fai. Nau fekumi pe ko e hā e moʻoni, pea totonu leva ke nau toki ngāue leva ʻo fai e teke, he ke mahino ko e tokotaha totonu ia. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu e founga. ʻOku hala e founga ʻoku nau fai ʻi he poate PATOA. He kapau naʻa nau fai e founga, ke nau hanga ʻiloʻi e tokotaha totonu ke heka ki he PATOA. Ko ia ai ʻoku ou pehē, ʻoku fuʻu taʻefakafiemālie ʻaupito ʻenau ngāue, he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻekeʻeke pe ko e hā e moʻoni, pea mo e totonu, pea nau toki fai leva hono teke ʻa e tokotaha ko ia. Mālō. Ko ia. Mahino ʻaupito muli e fakatalanoa ʻoku ke fai, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe, ko e ʻuhinga ko hoʻo tuku mai fakamatala ʻoku ke fai, ʻoku ʻikai ke toe ha fakamatala te tau tui ʻe moʻoni, ka ko e fakamatala ko ē naʻa te ʻi ai tonu. ʻA ia naʻa ke ʻi ai tonu, ko ia, ʻi he ngaahi meʻa ko eni, pea ʻoku ke fakahoko mai ko ha hearsay, ko ha fakamatala ʻa ha taha naʻa ke fanongo ai, ka ko e ʻuhinga naʻa ke ʻi ai tonu, pea ʻoku ke fakapapauʻi, ko e fakamatala ʻoku ke ʻomai ko e totonu ia, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe, pea mālie ʻoku ke maʻu. ʻE fēfē e tafaʻaki ko eni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke mateaki he PATOA. Ka ʻiloange ʻetau fekumi ko eni, hoʻomou fekumi ko eni ki he totonu. Ke ʻai e meʻa kotoa ʻata ki tuʻa mo e totonu. Ka tō lōua e ongo fakafofonga ko ē PATOA. ʻE kei sai pē kia koe pe ʻoku koloa pē ke maʻu e totonu, ʻoua pē naʻa fehālaaki pe ʻoku tau toki sio pē ki ai. Ko ia. Te u fiemālie pē ki ai. Ka ʻuhinga, kae kumi ke maʻu e fakamaau totonu. Ko ia. Ko e fakamaau totonu ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Muli, ko Muli Vaotangi ia, ʻoku ne kau mai ko e konga ʻuluaki e polokalama ko e ʻaho ni, ʻoku mai heni pē mo Muli, ma fakatalanoa ki ai, ʻi he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai tonu, he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko, ʻo fē feituʻu ʻoku ne tui, naʻe ʻuhinga ai e mavaeua ko ia ʻa e PATOA ʻi Tongatapu 8. Ka te u ʻai faingamālie kia Paisi, ke lava ke u kiʻi, ke ma hoko atu ki he konga hono ua ko ia ʻo ʻetau polokalama ko ia he ʻaho ni. ʻE Spice, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku Mālō mo ʻetau maʻu e ʻaho ni. Ko ia, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke fanongo ki he konga ʻuluaki ko eni, ʻoku ma fakatalanoa ki ai pea mo Muli, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mahino ʻa e konga ko eni, ʻi he taimi ko ē ʻoku mau fai atu ai e fakaʻekeʻeke, ʻoku mahino pē kiate kimautolu ia kau faiongoongo, ko e PATOA, ko e taha ia ʻo e kulupu fakapolitikale fuoloa taha ʻoku kei moʻui mei he talu e taimi naʻe kamata ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e taha lelei ʻoku mau sio atu ki ai, ʻe Spice, ko e ʻuhinga, kuo aʻu e PATOA ia ki he tuʻunga. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ko e fakapulipuli. ʻOku neongo ko e meʻa ko e ʻata kovi ia ke lau mai sio mai kakai. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ko e he PATOA he taimi ni ko e fakapulipuli. Meʻa kotoa pē tukuʻi mai pē he funga tēpile, sio ki ai kakai fonua, ko e meʻa ē ʻoku hoko he taimi ni ʻi he paati ko ia ʻa e PATOA, ko e ʻata ia. Pea ko e tui ko e tuʻunga pē ia, ʻoku sio atu ʻi he ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko, ia ʻoku tau sio atu ki ai, ʻoku tau fakamālō ko e ngaahi ko hai, ʻoku ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku mou fakahoko mei he PATOA, ko e ngaahi ʻoku mou aʻu ki ha tuʻunga, ʻoku mou tuku pē meʻa kotoa ki he funga tēpile, ke vakai kotoa mai ki ai. Ka ʻoku fēfē hake ʻa e kemipeini heʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, ʻe Spice, ʻoku ou tui ʻilo pē ʻoku fai ʻa e fili ʻi he Tuʻapulelulu, mālō, ka ʻoku fēfē tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo kemipeini, hoʻo takai holo he ngaahi vāhenga ko Tongatapu 8? ʻE Solo, mālō ko e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito ʻi he kuo panaki foki e fili. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻiate kimautolu e kau kanititeiti ʻe taʻemateuteu ki ai. Ko ia. Ka ko ʻeku tali ko ē ki hoʻo fehuʻi ko e tuʻunga ko ē he taimi ni kuo ʻosi mateuteu lahi pea kuo ʻosi fakapapauʻi pē au ia ʻe Solo ko e fili eni ʻaʻaku. Ko ia. Ko ia. Mālie ʻaupito pē. ʻAi, ʻoku ʻi ai foki e taimi. ʻIkai ke toe tālaʻa au ha meʻa. Ko ia. Ko e tuʻunga ni kuo ʻosi mateuteu pea kuo ʻosi loto, ʻosi hanga pē au ki muʻa. Ko ia. Mālie. Ko e, ʻoku lava pē ia mautolu kau kanititeiti ke mau ongoʻi loto pē teuteu naʻa mau fai. Neongo ko e kiʻi taimi nounou eni naʻa mau teuteu ai. Ko ia. Pea ʻoku lava pē ke mau ongoʻi loto ʻiate kimautolu ʻa e ongo ʻoku tonu ke mau maʻu he taimi ni. Ko ia. Ko ia. Maʻofoʻofa ʻaupito. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻe Spice, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku mou takai holo ko ia he ngaahi kolo, ʻoku ou ʻiloʻi pē hangē ʻoku ke tala mai, ʻoku ke fakapapauʻi, ko e tuʻu ko eni, ko e fili eni ʻaʻau. ʻA ia ʻoku ke fakapapauʻi ʻa e ngāue ko ē mo e teuteu ʻoku ke fai. ʻA ia ko hoʻo fakapapauʻi ko ia, ko hoʻo ongoʻi ia mei he kakai ko ia, ʻoku ke lava ʻaʻahi ki ai hoʻomou takai holo he ngaahi kolo, ko lava ia maʻu meiate kinautolu, pe ko e anga pē ia ʻo fakafuofua hanga hoʻo nofo sio ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni mei Tongatapu 8. ʻE Solo, ko e kau voters foki he vāhenga ni Tongatapu 8, feʻunga mo e toko 3000 tupu. Ko ia. ʻA ia ko e ko e kakato ia ʻo e kau voters. Pea ʻe toʻo leva mei ai e kau tō tau he fonongaʻanga, ʻe toʻo e kau ʻalu toli, toʻo e kau folau ʻeveʻeva. Ko ia. Pea lava leva ke tau shortcut meimei ko e toko 2000 pē. Ko ia. Ke lava ke nau fili he fili ko eni. Pea ʻe ʻi ai pē ʻa e niʻihi ia te nau ʻosi lēsisita pē nautolu ka ʻikai ke nau haʻu nautolu ʻo fili. Meimei ko e peseti ʻe 35 mahalo he fili naʻe toki ʻosi. Naʻe ʻikai ke nau lava mai nautolu ʻo fili ka naʻe ʻosi lēsisita, nau ʻi Tonga ni pē nautolu. Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni ʻi he toko 3000 ko ia. Ko ia. ʻOku ou ʻosi fakapapauʻi ko e tuʻu ko ē hoku ongo kolo he taimi ni, ʻoku feʻunga mo e toko 700. Ko ia. Pea ʻe toki, ʻe lava leva ai, tau pehē, ʻe lava leva ai ke u toʻo ai ʻa e toko 200. Kau ai mo e niʻihi ʻe mole, ʻo fili taha, ʻo fili kehe, ē? Ko ia. Sai, ko e foʻi tokolahi ko ia, ko e fili ko eni, ʻoku ou fakaʻofoʻofa ki he fili ko eni, ʻe maʻu hake toko 700 ki he 800. Ko ia. Sai, ko hoku kolo pē eni ʻe taha ʻoku ou talanoa ai, te u meimei nofo he toko 500. Hoku kolo pē ia. Ko ia. Kae maʻu hake fili ko eni ʻe 700 ki he 800. Ok. Mālie lahi. ʻOku toe maʻalahi ange ʻe Sipaisi ʻa e foʻi statistika ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ʻoku ifo e talanoa he taimi ʻoku tau talanoa ai, pea tau toe kiʻi lī mo e ngaahi fakamoʻoni ko eni, lava ke tau sio ki ai. ʻOku ou vakai hifo ki he ngaahi fili ko eni kuo ʻosi. 2014, naʻe maʻu hake ʻe Semisi Fakahau e toko 1016. 2017, naʻa ne maʻu hake e toko 1182. ʻA ia ko e 2021, naʻa ne maʻu hake 1020. ʻA ia ko e ʻavalisi ia ʻoku naʻe meimei maʻu ʻaki ʻe he fakafofonga mālōlō ʻa e foʻi fili ʻe tolu hokohoko ko ia, 2014, 17, 21. ʻA ia naʻe meimei maʻu hake 1000. ʻOku ou tui pē au ki he fakamatala ʻoku ke ʻomai, ʻa ia ʻoku toe kiʻi holo hifo foki ʻa e fika he taimi ni, hangē ko hoʻo fakamatala, ʻalu mo e kau toli, mo e kau kakai ʻikai ke nau ō ʻo fili, mo e hā fua. ʻA ia te tau kiʻi holo hifo ko ia, ʻa ia ʻe meimei fakaʻavalisi, kapau naʻe faʻa maʻu hake 1000, 1100, ʻa ia meimei tonu ʻaupito hoʻo fika ʻau ia, ko te tō pē kita nofo he 700, 800, kuo te ʻosi sio kita ia ki he ofi, ki he maʻu ko ia ʻa e fili. ʻA ia ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ou pehē ai, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakamatala mo e fika ʻoku fai. ʻA ia ʻoku ke fakapapauʻi ko ʻene tuʻu ko eni ho kolo, ka ke ka maʻu ha 500 mei ai ko e fuʻu ngāue mei ai. Ko ia? Ko ia. ʻE Solo, ko e fili ko ē naʻe toki ʻosi. Ko ia. Naʻe malava hoku kāinga ʻo kia noaʻi e kau kanititeiti. Wow. Ē? Ko ia. Naʻe malava hoku kolo ʻo kia noaʻi. Pea ʻoku ou tui pē mo e ʻamanaki lelei he naʻa ku polokalama lahi ʻanepō hoku kāinga. Ko ia. Pea ʻoku ou tui pē mo e ʻamanaki lelei ko e lea e kau poupou. ʻOku nau tui pē ʻe toe fai pē meʻa tatau he fili ko eni. Sai, ka koeʻuhi foki, ʻoku foʻi tēmi ʻe taha ʻoku taʻu ʻe fā. Ko ia. Ka koeʻuhi foki ko e taimi ko ē naʻe ngaʻunu mai ʻa Misi Fakahau naʻe fakamāʻopoʻopo e kakai ia he foʻi taʻu ʻe fā. Pea mahino ai ko ē ʻene ikuna ki he toko 1000. He naʻe teuteu e kakai ia ki he fili he taʻu ko ia. Ko eni foki ʻoku fakatupu pakē. Ko ia. Ko ia. Ko eni foki ʻoku fakatupu pakē, naʻe ʻikai ke ʻamanaki ha taha ia ʻe tō tau e ʻEiki Minisitā. Ko ia. Pea ko e ʻavalisi he taimi ni ʻoku ou nofo atu he anga e statistika ko ia ʻo e vāhenga Tongatapu 8 he taimi ni. Ko e meimei ko e ʻavalisi ia ʻe maʻu hake 700 ki he 800. Ko ia. Ko ia. ʻA ia leva kapau leva ko e ʻavalisi ia, hangē ko e ke lau ko e fili kuo ʻosi, naʻe hanga ʻe ho koloa ko ia ʻo noaʻi ʻa e ngaahi kau fakafofonga kehe ka nau ʻange kātoa ʻe nautolu ia e 700 ko ia, pe ko e 700 tupu ko ia maʻa e fakafofonga Fale Alea mālōlō, pea kapau te nau toe fai e meʻa tatau heni, ʻo noaʻi nautolu kae ʻoatu kātoa ʻa e ngaahi fili ia maʻau, ʻa ia ko ʻene ʻosi pē ʻene fili ko ho kolo ʻo koe kuo ke ʻosi 700 tupu siʻi ko ia pe tupu lahi. ʻA ia kuo ke ʻosi nofo ko e fiemālie ʻaupito ē. ʻOku ou vakai hifo ʻi he fili, ngaahi statistika ko ena e fili, he ta aʻu, he ta talanoa ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e taha e kau fakafofonga, kau kanititeiti, ʻoku kau ʻi he kemipeini, naʻe fili ia he ngaahi fili ʻe ua mahalo ko eni naʻe toki ʻosi, ʻa ia ʻoku pe ko e fili ʻe taha. Naʻe kau ia he fili ko eni ʻa e tokotaha ko eni ko Viliami Sisifā. ʻA ia naʻe nofo ʻene vouti ʻana he toko 500 tupu pē. ʻA e 590, 500 tupu. Ka ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia Viliami, ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia. ʻI he kau kanititeiti ko eni ʻe toko tolu ʻoku mou feʻauhi ki he fili Fale Alea ko ia maʻa Tongatapu 8. Ko hai ʻiate kinautolu ʻoku ke ongoʻi ko e taha ia ʻoku ke compete, ʻoku ke feʻauhi mo ia. Pau pē ke mahalo naʻa ʻi ai pē ha tokotaha ʻoku te ke ongoʻi ko e taha eni ʻoku kiʻi meimei ko e tokotaha ia, ʻoku poupoua ngali te mo feʻauhi. ʻOku ʻi ai ha taha pehē ʻi he toko tolu ko eni pe ʻoku ke makehe atu pē hoʻo ongoʻi ia ko ia ʻi he kemipeini ʻoku ke fai. ʻE Solo, ko e talanoa moʻoni foki ʻoku ke fai, ē? Ko e tuʻu ko ē ʻa e kau kanititeiti ʻoku mau ʻi pā he malaʻe ko eni. ʻOku ʻikai ke u lava au ia ke u lava ke fakafaikehekeheʻi ha taha ʻia nautolu. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e lēvolo ko ē ʻoku nau ʻi ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe kehe. Ko ia. Sai, ko e malaʻe ko eni ʻoku mau pole mautolu ki ai ia. Ko e malaʻe ia ʻoku ʻosi fakahinohino mai pē ia he matapā ko ia he fale, ko e fale ʻo e alea. Ko ia. Pea ko e alea leva ʻoku ʻi loto e tipeiti, ʻoku ʻi loto e fakafekiki, ʻoku ʻi loto e vilitaki. Ka koeʻuhi ko e ngaahi nāunau kotoa ko ia ʻi he malaʻe ʻo e fale. Ko ia. Mahalo ʻoku ou tui fakapapau ko au pē ʻoku ou maʻu e ngaahi nāunau taau ko ia. Ko ia. Ē? Mālie lahi ʻaupito ē Spice ʻa e fakamatala ko eni. Ko ʻeta polokalama ko ena ta fakahoko he uike kuo ʻosi. Naʻa ku ʻohovale heʻeku vakai ko ē ki ai ʻi he toe eni ngaahi lau miniti pea kamata ʻeta polokalama ko ē he ʻaho ni. Kuo ʻosi aʻu e kau mamataʻi e foʻi polokalama ko ia ki he toko 11,300 tupu. ʻA ia ko e kakai ia naʻa nau mamata ʻi he polokalama ko ē naʻa ta fakahoko mei he ʻaho ko eni ʻe fitu kuo ʻosi. Ta polokalama ʻuluaki. ʻOsi aʻu ʻa e kau mamata ē ki ai ki he laine ko ia ʻi he toko 11,300 tupu. ʻA ia ko ʻeku fakaʻavalisi atu ki ai, neongo, ʻe pehē ʻe he niʻihi ko e ʻuhinga ko e lahi taha e kakai ko eni, mahalo mei muli. Pe ko e lahi taha pē ʻi Tonga na. Naʻe ʻikai ke u fuʻu sio au ke fakaikiiki, ʻe lava pē ia maʻu. Ka ko ʻene tuʻu ko ia. ʻOku ʻi ai pē ʻi heʻete sio ko ē ki ai, ko e lahi taha e ngaahi tālanga naʻe fai ʻi heʻeta polokalama kuo ʻosi, ko ʻenau tālanga pē he taʻefiemālie, heʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tukulolo. ʻI kimoua e ongo fakafofonga ko ē ʻa e PATOA, tuku maʻu pē tama ko ē, tuku maʻu pē mo e tama ko ē, ka ko ʻeku ʻeke atu kia koe. ʻOku ʻikai ke u loto ke u hanga ʻo laveʻi e fakafofonga ko ē ʻe taha. Naʻe fai pē foki e kole ki ai he polokalama kuo ʻosi, ke kau mai ke tau polokalama he polokalama ko eni. Pea naʻe fakahā mai ʻe he fakafofonga ko ē PATOA ʻe taha, kiate au, ʻi heʻene tohi, ʻoku moʻua ia he campaign, ʻosi maau ʻene campaign ʻana ki Veitongo. Ka naʻa ku toki vakai foki pē au ʻi he lolotonga ʻeta polokalama ke toutou tohi hake ʻa e kakai ʻo tala mai. Ko e fakafofonga ʻe taha ʻoku lolotonga laivi mo ia ʻi he station ʻe taha. Ka naʻa ku toki hanga ʻo fakakaukau ʻo pehē ʻoku meʻa kehe eni naʻe tala mai kia au, ko e meʻa kehe eni ʻoku hoko ko eni. Ko e meʻa ʻoku tukuakiʻi koe ki ai, ko ʻeku poini heni ē Spice, ʻoku tukuakiʻi koe he campaign ʻe taha, ʻoku ke kamata loi hoʻo campaign, pea te ke ʻalu loi ai pē hoʻo ʻalu ko ē ki Fale Alea kapau te ke hū ki ai. ʻOku ʻi ai haʻo tali ki he tafaʻaki ko eni. Ko hai ʻoku loi ia moutolu ʻi hoʻomou campaign ko eni, hangē ko ia ʻoku ou fakamatala atu. ʻE Solo, ko hono moʻoni foki ʻoku dominate he loi ia meʻa lahi, ē? Ko ia. Pea, ʻoku totonu pē ke nau nofo mo fakakaukau, ko e meʻa hala ʻe ʻalu pē ia ʻo hala. Ko ia. Pea neongo e tuʻu mai e ngaahi langi mo māmani ke nau fakafepaki ka ko e totonu ʻa e ʻOtua ʻikai pē afe pe piko. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e tuʻunga ko ē naʻa ku loto au ke u holomui. Naʻa ku tali ʻe au ia ke u holomui ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi condition kuo pau ke u holomui ʻaki. Ko ia. ʻUluaki. Kuo pau pē ke nau ʻomi hoku faingamālie pea ʻomi mo e candidate ʻanautolu. Ke ma presentation fakataha. Pea ʻomi leva e kau tama tauʻatāina, ʻa e niʻihi tauʻatāina ke nau fakamaau. Pea ko e tama ko ē ʻe pehē he kau tauʻatāina ko ē pe ko e kau faifekau. Toko nima pe ko e toko tolu. Ko e lelei taha ko Ngāvisi. Te u holomui leva kae ʻalu ʻa Ngāvisi. Pea kapau ʻe pehē mai ko au, ʻoku totonu ke tali ʻe Ngāvisi, holomui ia kau heka au. Naʻa ku ʻosi fakamatala pē meʻa ko ē kia Piveni, pea fakamatala meʻa ko ē kia Māteni. Ē? Ko ia. Pea ko e ʻata ko ē ʻoku nau ʻomai, te mau ʻalu ʻo talanoa ki ai pea mau foki mai. Ko e ʻalu ko ia, pea ʻomai ki he ʻaho ni teʻeki ke nau toe foki mai. Ka ʻoku ʻikai, te ma ʻalu he ngaahi holo, he ngaahi kolo. ʻO polokalama ai kae sio e kakai. Pea nau tala mai leva ko e meʻa ʻe lelei taha. Pea ke nau tali ʻe nautolu. Ka kuo nau ʻosi ʻoange pē faingamālie, ʻe lava ke u holomui ai. Mahalo Solo ko e fakakaukau ē ʻoku ou ʻoatu. Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni te mo, heʻikai ke lava ha taha ia ʻia moua ʻo lele tauʻatāina, kae tauʻatāina, PATOA tauʻatāina pē ia, kae PATOA fili e tokotaha ko ē pe te mo tuʻu pē ʻi he foʻi tuʻunga ko eni hangē ko ē ʻoku ke tala mai. ʻE Solo, te nau ui ʻenautolu ko e PATOA tauʻatāina. Te u tali loto fiemālie pē ʻe au. Ok. Ko ia. Ka heka tama he vaka ʻe PATOA. Ka ko hono moʻoni foki ʻe Solo, ko e fili ko ē naʻe toki ʻosi. Ko ia. Ko e konga lahi e tui PATOA ʻa e vāhenga ni, ʻoku nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu au. Ko ia. Pea neongo ai pē ʻeku tuʻu tafaʻaki ke holomui e tuʻu tauʻatāina. Ko ia. Ka ʻoku nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu ko e tama PATOA au. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ai, te u holomui pē au ki tuʻa. ʻO tuʻu tauʻatāina. Ka ko e pēseti lahi ʻa e vāhenga ni, nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu ko e siʻi tama PATOA au ia. Ko ia. Pea te nau afe mai nautolu kia au. Heʻikai ke puli kia nautolu ʻeku fatongia, ʻeku toʻo fatongia he fili naʻe toki ʻosi ʻi homau vāhenga ni. Sai, pea kapau leva ʻoku nau ʻave au ki tuʻa, te u ʻalu au mo e niʻihi tokolahi. Ko e meʻa naʻe mālie naʻe haʻu heni, ko e meʻa naʻe ʻomi heni ʻe Māteni, naʻa ku fakataha mo Māteni ʻi homau loto fale. Ko ia. He uike kuo ʻosi. Ko e meʻa ko ē naʻe mālie heʻenau fakamatala naʻa nau pehē mai. Kuo mau ʻosi fai kava takai he ngaahi kolo. Heʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fili ʻa koe. So ko e mālie ia Solo pea toe lēsoni. Ē? Ko ia, ko ia. Taisi, kuo mau fai kava takai he ngaahi kolo ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fili ʻa koe. ʻOku fakakaukau mautolu ke ke holomui. Ka tau teke ʻa Ngāvisi, so ko e tali eni naʻa ku ʻoange ʻe Solo. Ko ia. ʻOku mālie pea toe lēsoni. Kapau ʻoku ʻikai ke fili ha taha ia au he vāhenga, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou haʻu ʻo tala mai ke u toe holomui? Ko ia. Kapau ʻoku mou ʻosi maʻu kotoa e loto e kakai, ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou tala mai ke u holomui? ʻA ia ʻoku ʻuhinga leva ʻeku talanoa, neongo ʻeku tuʻu tauʻatāina ki tuʻa ʻo fili PATOA tauʻatāina, ka kuo ʻosi ʻilo he kakai ia au. Ko ia. He ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻo e kau PATOA foki. Hangē naʻa ta talanoa foki he polokalama kuo ʻosi, naʻa ku fehuʻi atu ai, ʻoku ʻi ai ha totonu ha taha ke toʻo koe mei he PATOA. Pea ʻosi ange ʻeta talanoa hoʻo tali, naʻa ke tala mai foki ʻe koe hoʻo tali, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konisitūtone ia pe ko ha faʻahinga meʻa ke toʻo ʻaki koe ki tuʻa mei he PATOA. Te ke kei PATOA pē koe ia he ko e meʻa ia naʻa ke tui ki ai he ngaahi taʻu lahi. ʻOku ke ʻosi e fili ko eni te ke kei PATOA pē koe ia. ʻA ia leva naʻe pehē leva he niʻihi ia, fēfē ke ke PATOA tauʻatāina pē koe ia. Kae tukuange pē nautolu ia, ke nau ʻai pē nautolu ʻa e meʻa ko e kōmiti ko ē, kuo nau ʻosi lele, kapau ʻoku hala pea nau lele pehē ai pē nautolu. Ka ʻuhinga kae toki tukuange pē ki he kakai ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ke toki lea pē leʻo e kakai, ko hai ʻoku tonu ʻoku nau pehē ʻoku ke nau fili ai. ʻOku ke pehē ko e fakakaukau lelei ia pe ʻoku totonu pē ke tau toe kiʻi lele loua pē ia ko e ongo candidate PATOA pē ia ʻoku ʻikai ke PATOA tauʻatāina ha taha ia. Hangē ko ʻeku talanoa Solo. Tukuange ke u tuʻu tauʻatāina, PATOA tauʻatāina. Ko ia. Ka tuku ai tama ke heka he vaka e PATOA e vāhenga heʻenau lau. Ko ia. Ko ia. Mālie ʻaupito. ʻE Sipaisi, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito e tafaʻaki ko ia. Pea ʻoku ou tui mahalo, ko ʻene ʻosi ʻana e polokalama ko eni kuo ke ʻosi fakahoko mai. ʻE fiemālie taha kotoa ia, hoko atu e fononga. Pea hoko atu mo hoʻomou ngaahi kemipeini, ngaahi ʻaho ko eni siʻi ʻoku toe. Pea ka aʻu leva ki he ʻaho ʻoku fai ai e fili, pea tau toki fanongo ai ki he hoko atu. Ko e tukunga ko eni kuo ʻi ai hoʻo fili, ʻe he tukunga ko eni he vāhenga, hangē ko ia kuo fakahā atu kiate koe, ʻe he taha e kau fakafofonga ko ē ʻi Fale Alea mei Tongatapu 4, Kuo ʻosi fai fakatalanoa ia mo e ngaahi vāhenga, mo e kakai e ngaahi vāhenga, heʻikai fili ha taha ʻiate koe. ʻOku ke tui ki ai pe ʻikai? ʻOku fēfē hoʻo fakatalanoa ʻa koe? ʻOku malava pē foki ke talaange he kakai ia, ʻio, heʻikai ke mau fili, pea tala atu nautolu te nau fili. ʻOku liliu pē kakai ia ʻenau fakamatala. Pe ʻoku hala ʻaupito pē foʻi fakamatala ko ia. Ko ia. Ko ia, te u ʻomi pē ʻata totonu e fili ko ē naʻe toki ʻosi. Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe takatakai atu ai e Tonga e kau kanititeiti ki Folaha mo Nuketulu, heʻenau kemipeini. Ko ia. Ko e fakamatala ko ē e kakai ʻo Folaha naʻe pehē, ko ʻene tuʻu kuo motuʻa e tangataʻeiki minisitā, mahalo heʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe fili ai. Pea foki mai leva e kau kanititeiti mo ʻenau fiefia ki he foʻi tala ko ia. Ka ko e ʻaho ko ē naʻe fai ai e fili, naʻe kehe talanoa ia ʻa Folaha mo Nuketulu. Sio, ko ʻenau ʻalu atu ē tala mai leva ʻoku pehē, hola e fili, nofo taha pē ʻa Folaha mo Nuketulu ki he motuʻa. Ko ia. Tangataʻeiki. Ē? Sai. ʻOku ou tui fakapapau ē Solo, ko e meʻa tatau pē ʻe fai heni. Ko ia. He ko e neongo ko e hoko e fau mo e polata, ka ʻoku ou tui taʻeveiveiua ʻe toe fai pē he kāinga e meʻa tatau. Ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e tafaʻaki ko ia. ʻOku ou loto ke u kiʻi ʻeke atu muʻa kiate koe ē Spice, he faingamālie ko eni. Fēfē anga hoʻo vakai ki he ngāue ʻa e Palēmia pea mo e puleʻanga, Kapineti pea mo e puleʻanga ko ē ʻoku nau lolotonga fakahoko fatongia, talu mei Nōvema ko ia ʻo e taʻu ko 2021, ʻa ia kuo tau tui pē mahalo kuo lava kakato ʻa e taʻu ʻe taha ʻa e fai fatongia ʻa e ʻEiki Palēmia mo e Kapineti pea mo e puleʻanga ko eni ʻoku nau tataki ko ia e fonua. Ko e ʻuhinga foki ʻi he konga ʻe taha ʻoku ou mahuʻingaʻia maʻu pē ai ke fakamanatu ʻa hotau fatongia, mei he kau faiongoongo ʻo aʻu ki he kau fakafofonga Fale Alea mo ha taha pē mo e kakai e fonua ke nau faʻa tokanga maʻu pē ki he ngāue ʻoku fai ʻe he Palēmia pea mo e Kapineti ʻaho, he ko nautolu ʻoku nau fai tuʻutuʻuni ki he tukuhau ko ia e fonua pea mo e kakai. Fēfē hoʻo vakai ki he ngāue ko ē pea mo e toʻo fohe ʻoku fai he Palēmia? ʻOku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ke loto ke fai hano fakalelei ʻi hoʻo vakai pe ʻoku ke poupou lahi ki he ngaahi fua fatongia ko ia? Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ē Solo. Ko ia. Ko e tau fakaanga pē tau mei tuʻa. Ko ia. Ko ʻene tuʻu he taimi ni ia, ko e fua fatongia ko e taimi ni e Palēmia lolotonga mo ʻene houʻeiki Kapineti, ʻe lava pē ke u pehē ʻoku fakafiemālie. ʻO fakatatau pē ia ki he patiseti naʻe tali ʻe he Fale. Ē? Ko ia, ko ia. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni ia, hangē ko e fakamatala, ko ʻene tuʻu he taimi ni ia, ʻoku ulo maama kulokula, naʻa tau fononga maama kulokula mai pē pea ʻoku tau kei kulokula pē. Ko ia. Ka koeʻuhi, naʻe ʻosi puleʻanga e ngaahi puleʻanga ko ē. Naʻe ʻosi puleʻanga e PATOA, pea tau vakai ki ai. Ka ʻoku ou tui au, ko e puleʻanga ko eni he ʻaho ni, ʻoku lava pē ke u pehē ʻoku fakafiemālie pē ʻenau toʻo fatongia. Ko ia. Ko ia. Mālie ʻaupito, ē Spice, pea ʻoku ou tui ʻoku tauʻatāina e taha kotoa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tonu ia mo ha hala he fehuʻi ko eni. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku tauʻatāina e taha kotoa ʻi heʻene vakai. Ko ia. Kehe vakai ʻa koe, kehe vakai ʻaku, kehe vakai e taha ko ē, ka ko e vakai ena ʻaʻau ki ai, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito he ko e kakai politikale kimoutolu, mou pole ki he fatongia ko ia, pea ʻoku ou tui te mou fepaki mo e ngaahi, pea kuo pau ke mou vakai ki he tafaʻaki. Ko e taha heni ʻoku ne fehuʻi mai fehuʻi ko eni, pea ʻoku ou loto pē ke u ʻeke atu kiate koe. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku ne pehē, ʻeke ange ki he fakafofonga, kapau ʻe fili ia ki Fale Alea, ʻe lava pē ke hoko ko ha minisitā, pe hoko ko ha palēmia e fonua, ʻoku ne mateuteu ki ai pe ʻikai. ʻE Solo, ko e te loto pē ke u tali hangatonu, ko ʻeku tali ʻio, ʻoku ou mateuteu ki ai. Mālie lahi ʻaupito. ʻOku hangē ka lau ko e meʻa ko e, ko e fehuʻi ena ʻoku mou ʻomai, ko e tali ena ʻoku ʻalu atu hangatonu pē, ʻoku talamai ʻe Spice ʻio, ʻoku ne mateuteu ʻaupito ke ne fakahoko ʻa e ngāue ko ia ka ui ia ki ai, ke ne hoko ko ha palēmia, pe ne hoko ko ha ʻEiki Minisitā. ʻA ia leva, kapau leva ʻoku ke PATOA tauʻatāina, pea fili koe ki Fale Alea, Pea toe fili koe ke ke hoko ko ha palēmia, tau pehē pe ko ha palēmia, pe ko ha minisitā. ʻA ia tau pehē pe kapau ko ha palēmia, hangē ko e fehuʻi. Te ke ʻalu ai pē koe he tafaʻaki ko ia, te ke fokotuʻu leva e puleʻanga, ko e puleʻanga PATOA tauʻatāina, pe te ke fokotuʻu pē puleʻanga PATOA, pe te ke fokotuʻu pē ha puleʻanga ke kau kotoa ki ai ʻa e kau fakafofonga mo e kau nōpele kuo fili ki loto Fale Alea. Naʻe fehuʻi foki ʻanenai pe ʻoku ou mateuteu ki he fatongia ko ia pea u tali ʻio foki. Ko ia. Pea ko e toe fehuʻi hoko mai, ko e faʻunga ʻo fakakaukau, ko e faʻunga e fehuʻi ʻo pehē, kapau te u palēmia, ʻe fili mei fē houʻeiki kapineti. Ko ia. Ko ia. Pe te u fili pē he PATOA, pe te u fili mei he tafaʻaki ko ē. ʻE Solo, ko ʻetau ngaʻunu foki ki he puleʻanga, ʻoku tau fiemaʻu ko ha langa fakalakalaka fakasōsiale, fakaʻekonōmika maʻa e fonua fakalūkufua. Ko ia. Pea kapau te u ʻalu atu au ʻo hoko ko e palēmia, pea u fili pē ʻeku kapineti ʻaʻaku ia he PATOA. Ko ia. ʻOku ou tui au ʻoku ʻikai ke taau ia ke hoko e meʻa pehē. Kapau te u hoko ko e palēmia, pea ko e lelei taha he tēpile houʻeiki. Lelei taha he tuʻu tauʻatāina. Ko ia. Lelei taha he PATOA. Pea te u toʻo kinautolu ʻi honau ngaahi malaʻe kehekehe, ko e houʻeiki kapineti ʻa e ʻaho ko ia. He ʻoku tau fakaʻamu ke tau maʻu ha Tonga tuʻuloa, mo ha fonua ʻoku langa fakalakalaka. Pea koeʻuhi ko e ʻaho ni ia, ʻoku hangē ʻoku ngāue ʻi loto he fale ko e party system. Ko e puleʻanga pē PATOA pea ui pē ʻenau kapineti he PATOA. Ko e puleʻanga pē, ka ʻiate au ʻikai. He ʻoku ou tali e fatongia, ʻio, kapau ka hoko ko e palēmia, ʻio. ʻOku ou tali ʻio, ʻoku ou ʻosi mateuteu ki ai. Ko e ui e kapineti, te u fakatouʻi he feituʻu kotoa, ka ʻoku ou fakaʻamu ko e lelei taha, ke u ʻomai ki he loto he kapineti. Ko ia. Fēfē ʻa e tefitoʻi tui mahuʻinga ko ia ʻoku mou taukaveʻi he PATOA, ko e pule lelei, ko e fakamaau totonu, ʻata ki tuʻa, pea fili mai ha niʻihi ia, tau pehē mei he ngaahi faʻahi ko ē, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he ngaahi tefitoʻi tui ko ia. ʻE malava pē ke faʻu ha puleʻanga pehē, ʻoku ke kei tui pē ki he ngaahi tefitoʻi tui ko ia, pe ʻoku toe ʻi ai ha ngaahi meʻa foʻou ia ʻoku ke tānaki mai ko ē ke ke hū mo e Fale Alea. Ko e ngaahi vīsone kotoa naʻa ko ē ʻe Solo naʻa ke fakamatala ki ai, ko e ngaahi nāunau kotoa ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Ko ia. ʻA ia kapau leva te u fili pē he tafaʻaki ko eni e PATOA e kapineti, ʻe mahino mai leva ʻoku ʻata ki tuʻa ʻoku ou lau lanu. Ko ia. ʻE? ʻOku ʻikai ke totonu mo e fakamaau totonu ke u malangaʻi he ʻoku ou fakapalataha au. Ko ia. ʻA ia leva ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻa e ʻofa. Ka koeʻuhi ko e natula ko ia ʻoku ou fiemaʻu, ʻoku ou fiemaʻu ʻa e lelei taha. Pea fakapapauʻi ko kinautolu ʻoku nau falala ʻOtua, ko e ʻuluaki meʻa pē ia. Kae lava ke tau faʻu ha fonua maʻumaʻuluta mo langa fakalakalaka. Kapau te u ʻomai leva e taliui, ko e taliui eni ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai. ʻOku ou taliui ki he kakai, ke ʻomi e leʻo e kakai kotoa. Ko ia. ʻAta ki tuʻa ʻeku ngāue ko e palēmia, te u ʻomi e lelei taha ʻi loto ʻi he tēpile houʻeiki mo e kakai. Ko e ʻata ki tuʻa ia. Pea kapau leva pē ko e fakamaau totonu, ko ʻeku fakamaau totonu ia, ke u ʻomi e tēpile houʻeiki mo e kakai ke nau fakataha, ko e fakamaau totonu ia. Ko e natula ia e vīsone ʻoku ou taukaveʻi. Ka ko e natula ia e vīsone, ke puleʻanga pē au mo e PATOA, pea u fili pē kapineti ai. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke filifilimānako e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea ʻofa ʻitāniti e vīsone ʻoku tau talanoa ai, Solo. Mālie, mālie ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē, ko e tuʻu foki he taimi ni ʻe Spice, ʻoku ou tui ʻoku ta aʻu mai ki he tōmui ko ia ʻo ʻeta polokalama ʻi he ngaahi fakatalanoa ko eni ʻoku ke fakahoko ko eni. Pea ʻoku ou tui au ia ko e taha eni ha fakamatala, ha polokalama fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻoku ke fai ko eni, ʻi he ngaahi fakamatala ko eni, mo e ngaahi fehuʻi ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. ʻI he tuʻu foki ʻetau patiseti ʻe Spice, ʻoku ou tui ke lave ʻiloʻi pē, ko e ngaahi taʻu ko eni kuo tau, ngaahi puleʻanga ko eni kuo tau situʻa mei ai, kamata mei he puleʻanga ko ia Pohiventoa, aʻu mai eni ki he puleʻanga lolotonga, ʻoku tau kei patiseti feʻamokaki pē. Ko e ʻuhinga, ko e ha kovi ia ha taha. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku kovi ai e palēmia ia mo e puleʻanga ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻaku ia, lahi e ngaahi meʻa naʻe hoko he fonua. Hiki e koloa pea lahi mo e ngaahi fakatamaki naʻe hoko aʻu ki he Covid-19 mo e hā fua. ʻO lava leva ke tau feʻamokaki ai e lele ko ē e fonua. ʻI hoʻo vakai ko ia, Ka ke ka hū ki Fale Alea, ʻi he tafaʻaki ko eni ʻetau patiseti, ʻoku ke mateuteu ʻi he tafaʻaki ko ia, ke vakai ko e hā e ngaahi meʻa ʻe tokoni, ʻe fai he puleʻanga, ke tokoni ki heʻetau patiseti, ke vave ni ha taimi, ke ʻoua te feʻamokaki ka tau foki ʻetau patiseti ʻo lele nōmolo pē. Ko e hā hoʻo ngaahi palani ki ai? ʻE Solo, ʻoku mālie foki, ko e fehuʻi foki ke u nofo he patiseti fakalūkufua ʻa e fonua. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pehē ʻoku mālie e fehuʻi, he ʻoku ou fakaʻamu pē foki ko e meʻa kotoa pē ke kamata pē mei he ngaahi kolo mo e vāhenga. Ko ia. Kapau ʻe ngaʻunu ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi kolo mo e vāhenga, ke fakapapauʻi ʻoku longomoʻui e ʻekonōmika e ngaahi fāmili, ngaahi kolo. ʻE lava leva ke tau sio ki he patiseti fakalūkufua e fonua, ʻoku ʻi ai ʻene ngaʻunu. Ko ia. ʻO kehe ia pea mei he ngaahi foreign aid ʻoku ʻomai mei tuʻapuleʻanga. Kapau leva te tau nofo maʻu, ʻoku lī leva ʻetau meʻa fua ʻatautolu ke tau talanoa fakalūkufua. Ka ko e hili ko ē ʻoku ngāvaivai e ngaahi fāmili ia pea mo e kolo mo e vāhenga. Ko ia. ʻA ia ko e foundation fefeka taha ke tau tokangaʻi, ko ʻetau fakapapauʻi e ngaahi ʻekonōmika, ngaahi fāmili pea mo e ngaahi kolo ʻoku mālohi mo feʻunga. Pea te nau ʻomi leva ha vāhenga mālohi, pea te tau maʻu leva ha puleʻanga kaukaua, ko hono patiseti. Ka ko e ui foki ʻoku lī pē ʻetau talanoa mo ʻetau fakakaukau ki he patiseti fakalūkufua e fonua. Ka ʻoku makatuʻunga ia mei he fakavaʻe mei he ngaahi fāmili, kolo mo e vāhenga. Kapau leva ʻe fakapapauʻi e ngaahi pou tuliki ko ia, ʻe lava leva ke maama lanu mata mai ʻa e patiseti e fonua heʻene taʻu ngaʻunu ki he kahaʻu. Mālie ʻaupito. ʻE Sipaisa, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia ʻoku ke fai. Palopalema ʻoku hoko he taimi ni ʻi heʻetau maʻu foki ʻetau, naʻa ke kiʻi kamata talanoa foki ʻeta polokalama kuo ʻosi ki he paʻanga tā mei muli, ʻa ia ʻoku ui ko e remittances. ʻA ia ʻoku naʻa ke kiʻi talanoa ki ai, ki he paʻanga lahi ko ē ʻoku lava e kakai ʻo ʻofa atu ki Tonga. Ko e toli foʻi ʻakau, ko e taha foki ia ʻa e maʻuʻanga paʻanga ko ia. ʻOmai e kakai ʻo toli foʻi ʻakau, tā atu e paʻanga ki Tonga. Naʻa ke talanoa foki ai he uike kuo ʻosi, ha founga ke totongi ha 10,000 ki he meʻa kimuʻa ke folau e tokotaha ko ia. Ka ʻoku ne fakatupunga, ko e konga ʻoku ou loto ke ʻakena, ʻe ʻohake foki e Fale Alea, fuʻu lahi ʻalu e kakai ʻo aʻu ki he kau ngāue fakapuleʻanga he toli foʻi ʻakau. Fiu kumi holo he fanga kiʻi pisinisi ia ʻi Tonga na, ke maʻu ha kau ngāue ke nau ngāue ai. Ke lava ke lele mo e fanga kiʻi pisinisi he tokoni mo ia ki heʻetau ʻekonōmika. Ko e hā e tuʻunga ʻo hoʻo vakai ki ai, ko e hā e meʻa ai ʻoku totonu ke fai hano fakalelei ʻi he tuʻunga ko ia ʻetau toli foʻi ʻakau, tuku kehe ange mei he foʻi palani ko ē naʻa ke tala mai ke totongi ha paʻanga ʻe 10,000. Ko e meimei foki ʻe Solo ko e paʻanga hū mai lahi taha ia he ngaahi lolotonga e uike mo e uike ko e siʻi talafi paʻanga pe ko e remittance, talafi paʻanga mei tuʻapuleʻanga he ʻalu ko ē e kau toli, ē. Ko ia. ʻOku hā mahino mai ko e taimi ko ē ʻoku mavahe ʻetau fānau ʻalu he toli, pea ʻoku tokosiʻi leva e kau employ. Ko ia. ʻI he ngaahi ngāueʻanga pe ko e sekitoa tāutaha. ʻO aʻu pē ngāueʻanga puleʻanga. ʻI ai ko e ngāueʻanga puleʻanga ko e kalasi ia ʻoku nau, ʻa e niʻihi ia ʻoku nau fakafisi nautolu. Ko ia. Ka nau ʻalu nautolu he polokalama toli. Ko e ʻuhinga pē, ko ʻenau ʻalu. Ko e tuʻunga vāhenga ko ē ʻoku nau maʻu he uike. ʻOku ʻikai ke feau e fiemaʻu. ʻA ia ʻoku tala mai hangatonu leva mei ai ia. Ko e tuʻunga fakaʻekonōmika e fonua, fakalūkufua, ʻoku maama kulokula. Ko ia. Ē? ʻOku ʻuhinga ai ʻenau ʻalu ki tuʻapuleʻanga ko ē he polokalama toli. He ko e patiseti ʻa e fonua fakalūkufua ʻoku maama kulokula. Ka ʻoku ʻikai ke lava leva e maama kulokula ka ke ne supply ʻa e ngaahi pisinisi tāutaha, pea mo e ngaahi ngāue lalahi ʻa e puleʻanga. Koeʻuhi ke kaka hake e rate e ngaahi vāhenga ki ʻolunga, kae lava ke nau nofo ʻi Tonga ni. Ko ia. Moʻoni ʻaupito e fakamatala ko ē ʻoku ke fai ʻe Spice. Ko e tafaʻaki eni ʻe taha ʻoku ou loto ke u, ko e ʻuhinga pē foki ko e taimi te ta kiʻi ʻunu holo pē he ʻū meʻa ko eni ke fakamāʻopoʻopo ko e ʻuhinga, ʻoku ou tui ko eni kakato kuo ʻosi tuʻu ē ko eni kuo ʻosi fakafiemālie ʻaupito e ngaahi ʻīsiu ko eni kuo ta fai ki ai ʻeta talanoa, pea kuo lava fai fakatalanoa atu kiate koe ʻi he ngaahi meʻa lahi fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ko ia ʻa e fonua, ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e fehuʻi eni ia ʻoku ʻomai ko eni, ʻA ia ʻoku nau ʻeke mai, ʻoku ʻi ai ʻa e fehuʻi ʻoku ʻeke mai eni ia ʻi he deficit budget, ʻi he budget feʻamokaki ka naʻa ku ʻosi ʻeke atu foki ia ʻe au. Ka ʻoku ou hanga ʻo liliu ʻa e fakakaukau ko ia, manatuʻi ke tau nō ko ē ki Siaina. ʻOku lahi e kakai ʻoku nau talanoa pē mo mafasia he fuʻu paʻanga ko eni. ʻOi, ʻoku motu mai ʻa e internet ko ē, pe ko e telefoni, pe ko e ʻosi ʻa e maka. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻe toe log in mai pē ʻa Spice, ke fakaʻosi. ʻA ia ko ʻetau nofo eni ʻi he konga fakaʻosi ko ia ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ko moutolu ko ia ʻoku mou mamata mai ʻi he polokalama, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ko e polokalama ko eni ʻoku sponsor ia ʻe Sela, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi ʻaupito ki he sponsor ko ia Sela ʻAlovili, ʻa ia naʻa ne sponsor e ongo foʻi polokalama ʻe ua ko eni ʻo totongi ke lava ke fakahoko atu pea mei heni, ʻa ia ko e polokalama fakaʻosi eni kimuʻa ʻi he fili Fale Alea, pea neongo ʻoku ʻe fai fili ia he toʻu Pulelulu, ka ʻoku fengāueʻaki pē faingamālie ko eni ke fakamālō kia Sela ʻAlovili, pea mo kinautolu ko ia naʻa nau poupou ko ia kia Sela ʻAlovili ʻi hono sponsor ko e polokalama ʻa Spice Kutu, lava ke ongo atu hono leʻo. Ko e fakamaau ki ai, pe ʻo ko e meʻa totonu eni ke fai, pe ko e ʻikai ko ha meʻa totonu ke fai, ko e meʻa ia ʻau meʻa pina ke ke toki talanoa ko ē ki ai, mo ke fakamaau ki ai. Ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ko ē ʻoku mou sponsor ʻetau polokalama pea mo Sela ʻAlovili ʻi hono mou fie ngāueʻaki ʻa e kautaha ni ke lava ke ʻoange ai, fakaongo atu ai e leʻo ko ia ʻo e fakafofonga kanititeiti Fale Alea ko ia ʻo Tongatapu 8, fakafofonga pe ko e kanititeiti fika tolu ʻo Tongatapu 8 ko Spice Kutu. ʻA ia ko e ngaahi kuo aʻu eni kuo ʻosi eni e houa taha eni ʻa e polokalama, ka heʻikai ke u hanga ʻo fakaʻosi atu, ʻoku ou loto pē ke tau kiʻi taimi pē, ko e ʻuhinga naʻa hū mai pē ʻa Spice, ko e ʻuhinga ke lava ke fakaʻosi ʻetau polokalama. Ka ʻoku ou tuku atu kia moutolu, moutolu ko eni Nuʻusila ni, ʻoku ʻi ai hamou ngaahi kātoanga, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku ke birthday, pe ko e putu, pe ko e mali, pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku ke loto ke ma ʻalu atu ʻo faitaaʻi. Pea ke kiʻi tohiʻi mai kiate au ko e ʻuhinga ke lava ke mau lava atu ʻo fakahoko hono live stream hoʻo kātoanga ko ia, ke mamata mai ki ai ho ngaahi fāmili ʻi māmani. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fetuʻutaki mai ko e ʻuhinga ko e live stream naʻa ku fai ʻi ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga pehē ʻoku ou nofo ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ou base pē ʻi Nuʻusila ni, ʻa ia, naʻa mau toki folau pē ʻo fakahoko e foʻi live stream ko ia pea ma foki mai, ka ko e ʻuhinga ʻoku lahi taha e ʻū ngāue ko ia ʻoku fai heni. ʻE lava pē ia ʻalu ki ha faʻahinga feituʻu pē, ʻi he tuʻu taimi ni ʻoku lava pē ia ke folau ki ha faʻahinga feituʻu pē ʻo fakahoko mei ai ʻetau live stream, haʻo faʻahinga kātoanga ʻoku ke loto ke mau fakahoko atu pē mei heni. ʻIkai ke ngata ai, kimoutolu ko ē ʻoku mou fakasio holo haʻamou ngāue, ʻoku lolotonga mau fiemaʻu ʻemau tafaʻaki ko ē ngāue, ʻoku mau fiemaʻu ha kau ngāue leipa ʻe toko tolu, ke nau ngāue ʻi Manu ʻAlipate. Te ke lava pē ʻo kamata ʻapongipongi, pea hoko mai, ka ke fetuʻutaki mai vave taha, ke lava ke fai atu ha fakatalanoa kiate koe, ke ke lava maʻu e ngāue. Ko eni kuo President ʻoku ʻi he laine, ke ʻuhinga ke ma fakaʻosi atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻE Spice, naʻe motu ʻeta talanoa ko e fakakaukau foki e fehuʻi ia, ko e 23 pe ko e fiha miliona ko ia, ʻa ia ʻoku tau moʻua ʻaki Siaina, ko e nō ko eni, ʻoku toloi he puleʻanga, ki he puleʻanga, ki he puleʻanga, teʻeki ke fai ha hala ko ē, ko e toloi ka ko e toloi pē ko e ʻuhinga kae toki tātā atu ʻamui, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ia kimoutolu e kau kanititeiti, ʻoku ʻi ai hamou faʻahinga fakakaukau ki ai, pe ki ha founga ʻe lava fai mo totongi ai, pe ʻoku mou pehē ke tuku pē ki he fai pē meʻa lolotonga ko ia, ʻoku lolotonga fakahoko ki he tau nō ko ē ki Siaina. Fēfē hoʻo fakakaukau ki ai? Ko e fehuʻi mālie ia pea toe mahuʻinga ʻaupito ʻe Solo. Ko ia. ʻO fekauʻaki pea mo e tau nō ko ē mei Siaina, ē? Ko ia. Ka ko e New World Order ko ē he ʻaho ni. ʻOku ʻomai. Kuo pau pē ke tau feinga fakasōsiale mo e fakaʻekonōmika. Sai, 23 miliona. ʻE tau moʻua ki Siaina. Tau tukuange pē saliote ʻo taimi ke vilo. ʻE Solo. Ko ia. ʻE tau tukuange pē saliote ʻo taimi ke vilo. He ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe lava totongi. Ko ʻene tuʻu he taimi ni kapau te tau kava ʻapu ia. Lolotonga pē maama kulokula e ivi fakapaʻanga e puleʻanga. Kapau te tau tāpuni ia Solo. ʻE toe fuʻu fakaʻofa ange fonua ko Tonga. Ko ia. Kapau leva ʻe tukuange pē ke teka saliote ʻo taimi. Pea tau feinga ke tau hanga vete fakalaumālie ngaahi palopalema fakaʻekonōmika mo fakasōsiale Solo. ʻE nounou pē ia. Ka koeʻuhi ko e ke tau maʻu ʻe nautolu e natula totonu ko ia ke tau vete fakalaumālie ʻa e palopalema fakasōsiale mo fakaʻekonōmika. ʻUluaki, ko e tupu ko ē ʻoku maʻu he fonua fakalūkufua, ʻoku totonu ke tau toʻo ai ha ʻinasi, ko e reserve ia ki he talanoa ki Siaina. Ka tukuange pē sinoʻi paʻanga totonu e fonua, ke vilo pē he fiemaʻu ʻa e fonua. Ko ia, ko ia. Ko e tau vete fakalaumālie e ngaahi palopalema fakasōsiale mo fakaʻekonōmika. Ko e talanoa lahi ia ʻoku ʻanga ke fakaleleiʻi. Pea tau loto tatau leva ki ai. Ko ia. Ē? He ʻoku ʻikai foki ke tau pehē tautolu ia ko e net profit ko ē ʻa Tonga ni ʻi he taʻu kotoa, pe ʻi he kuata kotoa. ʻOku ʻikai ke toe ha ʻinasi ai ko ha ʻinasi ke fakafoki. Ko ia. ʻOku ʻomai pē ko e sitoka ʻataʻatā pē he puleʻanga ko e paʻanga mohe. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga vete fakalaumālie ʻa e palopalema fakasōsiale mo fakaʻekonōmika. Ko ia. Pea tau tukuange pē ke saliote ʻo taimi ke vilo. Naʻa tau tuʻu hake ke tau hanga ʻo fakatotofu ʻa e fiemaʻu ʻi he nō naʻa tau fakahoko. Pea ʻosi ange ko ia, siʻi tō lalo e fonua Tupou mo houʻeiki. Ko ia. Ka ʻoku tali pē Solo, ʻo fakaʻamu pē ke mahino ki he kakai e fonua mo e ope. Ko e kī pē ki ai, ko e New World Order he ʻaho ni, ko e tau vete fakalaumālie ngaahi palopalema fakasōsiale mo fakaʻekonōmika. Mālie, mālie ʻaupito. ʻE Spice, ko e tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ko e tau kau fakafoki tipota, tipota ko ē mei muli tau fakaʻui pē ko e tipota ke mahino ko e deportees pē mei muli ni. ʻA ia ʻoku ʻoatu kinautolu ki Tonga na ko e hā ngaahi faihia kehekehe ʻoku nau fakahoko. Pea fai ʻenau ngāue ki ai, pea ko e taimi ko ē ke nau ʻatā ai, pea ʻoku ʻoatu leva nautolu ki Tonga na. ʻI hoʻo vakai ki ai, ko e hā ngaahi ngāue ʻoku ke pehē ʻoku totonu ke fakaleleiʻi he tafaʻaki ko ia. ʻOku palopalema nai ʻa Tonga na ko e ʻuhinga ko e tokolahi e kau tipota atu ki Tonga na, pe ʻoku totonu ke hangē ko hoʻo talanoa, ʻoku totonu ke fai ha meʻa fakalotu ki ai, ke solova fakalotu e ngaahi palopalema ko ia, pea tuku pē ke nau ō atu, ko e ngaahi ko e kakai Tonga kinautolu. Hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko eni, ʻe ala tokoni, he issue ko eni ʻo ʻenau fakafoki atu ʻa e tau fānau, pe ko e kakai ʻoku nau faihia ʻi muli ni, pea fakafoki kinautolu ki Tonga. Ok. Ko e, ʻe Solo, ko e fehuʻi mahuʻinga moʻoni ia fekauʻaki pea mo e kau tipota, ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻeku fakatonulea ko ē ki ai Solo. ʻOku tau taha pē. Ko ia. Ka ko e ʻuhi ʻoku tau ʻomi tautolu e laulanu. Pea ʻomi e ngaahi fonua e laulanu. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e laulanu ko ia ko e pehē ko e tangataʻi fonua Tonga nofo Nuʻusila pea ne fai ʻe ia ha faʻahinga keisi pea ʻīsiu mai ki Tonga ko e fakafoki mai. Pea ko e anga foki e fakakaukau, haʻu ia ki Tonga ni pea ne fakatupu leva ʻe ia ʻa e palopalema. ʻI he anga e nofo fakasōsiale ʻa e kakai. Ko ia. Ka ko e anga ko ē ʻeku vakai ki ai Solo. ʻOku totonu pē ke tali he fonua ni ʻa e tuʻunga ko ia. He ko e criminal ia, pe ko e faihia, pe ko e tuʻunga ko ia, ʻoku fakamāmani lahi ia. Pea ʻoku hoko pē he fonua kotoa. Ka ko e ʻuhi kuo ongo ki Tonga ni, ko e limiti ko ē ki fonua ʻoku tuʻu maʻu, ka ko e population ʻoku ʻalu ia ke toe tokolahi ange. Ko ia. Pea ʻoku totonu leva ke fai e sio fakalūkufua ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e keisi ko ē naʻe fakafoki mai ʻaki. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau nofo tautolu he laulanu fakafonua pe faka-Oceania. Naʻa tau ʻosi fakamoʻoni he WTO pea mo e tau totonu ʻa e human rights, ke tau tangi he ngaahi tuʻunga pehē. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai malava ke fai ʻa e ngaahi fatongia ko ia koeʻuhi, hangē ko e fakatalanoa, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha tuʻunga fakalaumālie ke taau mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni Solo. Mālie. Tau tali pē ke ʻoku tau Tonga ni tipota. Ko ia. Ka ko e meʻa ia e fonua ke mateuteu. Ke mateuteu ki hono talitali lelei kinautolu. Ko e hangē ko e fakatalanoa, ko e criminal, ko e faʻahinga option fakamāmani lahi ia. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni ka ʻoku hoko he ngaahi fonua kotoa māmani. Ka ʻoku totonu ke tau mateuteu ʻa Tonga ni ke matatali ʻa e ngaahi taʻau ko ia. ʻOku ʻikai ko Tonga ni pē ʻoku hoko ai, hoko Fisi, hoko ʻi Haʻamoa. Mālō lahi ʻaupito. Sipaisi ko ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni ʻoku ou loto pē ke kiʻi monoʻi atu. Kātaki pē ʻoku mei ʻosi ʻeta interview, ʻosi ʻeta taimi ka ʻoku ou feinga pē ke ta wrap up holo pē, kiʻi meʻa iiki pē pea ta fakamāʻopoʻopo leva. Ko e ʻuhinga ka ke ʻatā ʻoku ou ʻilo pē ko e efiafi ni, ko e efiafi lahi eni kiate koe ke hoko atu hoʻo kemipeini. ʻIkai ke ta toe fungele fuoloa, ko e ʻuhinga ka ke ʻatā ki hoʻo polokalama hoko. ʻOatu pē mo e kiʻi fehuʻi ko eni ke kiʻi vakai, ko e fehuʻi eni ia ʻi heʻetau nō ko ē pea ki Siaina. ʻA ia ko e fehuʻi ko eni ʻaʻana ʻoku ne talamai, kātaki pē, ʻe Paisi, fēfē kapau te tau toe toloi e nō ki Siaina, pea hilifaki pē interest ia, ko hai leva te ne tā he kahaʻu. Naʻa lelei ange ke fakapotopotoʻi pē ʻetau fakamole, kae lava ke tau ʻatu ha kiʻi konga ke tokoni ki he kahaʻu mo e hako tupu e fonua, kae ʻoua te nau safa hono tā e moʻua. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ke ʻoua ʻe fuʻu tuku pehē ʻo tolotoloi ki he kahaʻu, kae ʻai pē ke tau kiʻi ʻoatu pē ha kiʻi konga ke lī atu pē, ko e ʻuhinga ke tokoni pē kae ʻoua tuku ke fuʻu safa ai ʻa hotau hako tupu ko ē fonua. Fēfē hoʻo vakai ki ai, ʻe Sipaisi? Naʻa ku ʻuhinga foki Solo, ke ʻoua te tau pehē ke tau taʻetā. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga foki, ko e hā e ivi lolotonga e fonua he taimi ni, ka tuku ke tau tā ka tau vilo pē he saliote ʻo taimi. Ko ia. Naʻa faifai kuo fuʻu haʻu e interest, pe ko e tupu ia ʻo fuʻu māʻolunga. Ko ia. Tau tā pē he ivi lolotonga ʻoku tau malava ke tau tā, ka tau tukuange pē ke vilo pē saliote ʻo taimi. Ko ia. Ē? Ko ia. He ko ʻene tuʻu he taimi ni kapau tāpuni ʻosi ʻa e moʻua he ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu. ʻA ia ko e hā pē ʻa e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e puleʻanga he taimi ni, ʻanga hono founga tā fakafoki, tau ngāueʻaki pē ia. Koeʻuhi naʻa toe hilifaki mai e tupu ia toe lahi pea tau fiu hono tā mei toʻu tangata ki toʻu tangata. Ko ia. Ka tukuange pē ke saliote taimi ia he ʻe vilo. Hangē ko ʻeku talanoa, ʻoku tau ʻosi ʻalu tautolu ki he faʻahinga tuʻunga fakamāmani lahi ko e oneness. Ko ia. He malava pē he oneness ia. ʻI he taha ko ē ʻa e ngaahi puleʻanga mo ʻenau fetokoniʻaki, ʻe malava pē ia ʻamui, saliote taimi. Ke ne tuku hifo nō naʻa tau fai mei Siaina. ʻA ia ko ʻeku talanoa ko ē ki he oneness, ʻoku ʻi ai leva ngaahi condition kehekehe ia Solo. Ko ia. ʻOku ʻi he fakamalumalu he oneness. ʻA ia ʻoku ʻikai ʻa e laulanu. Kātoa ngaahi condition ko ia, te tau vilo pē saliote taimi, ka te tau tā pē ʻa e ivi lolotonga ʻoku maʻu he fonua fakalūkufua he taimi ni. Hā ko e ʻinasi tau tā, tau tā pē ʻuhinga ko e tupu naʻa ʻomi ʻo fuʻu māʻolunga pea ʻikai ke lava he toʻu tangata kahaʻu ke tā fakafoki. Ko ia. Ka ko ʻetau ngaʻunu ko eni hangē ko ʻeku talanoa, ko eni ʻoku tau ʻomai he ʻaho ni ia, ʻoku ʻomi ia, ʻe ʻi ai e taimi te tau ngaʻunu tautolu he taʻu ʻe 20 pe 10 mei heni. ʻO ʻalu pē he mahino he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai, he kiʻi fonua ko Tonga. ʻOku malava pē ke nau kaniseli mai, pe ko ʻenau tala mai, ke tau totongi pē vaeua. Ko ia. Mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ē ʻoku ke fakahoko Spice. Ko e ʻīsiu ko ia ʻo e fili fakavāhenga, mo hono toe fakafoki ko ē ʻetau founga fili ki he fili fakatokolahi, ko fē ʻi he ongo tafaʻaki ko ia ʻoku ke poupou ki ai? ʻE Solo, ko e tuʻu ko ē ke sio fakalūkufua ke fakafoki ki he fili motuʻa. Ko ia. ʻOku ou tui au Solo, ʻoku ou poupou ange ki he fili fakavāhenga. Ko ia. He koeʻuhi, ʻoku malava ke ʻoatu ai ʻa e kau kanititeiti pe kau fakafofonga ē mei he ngaahi vāhenga mei motu mo ʻuta. Ko ia. Naʻa tau ʻosi sio pē he pulu ko ia he 80 tupu he tau vilo mai. Ko e hili pē hono fili e kau fakafofonga kakai, meimei nofo kotoa pē ia he vāhenga Nukuʻalofa. Ko ia. Ka ko e taimi ni ʻoku fai e ʻa e fili fakavāhenga fili ko eni, ʻoku lava ke ʻomi e fakafofongaʻi ʻa e niʻihi toko ua. Ko ia. ʻOmai e fakafofonga ia ʻoku kau ai ʻa Fuaʻamotu. Ē? Ko ʻene tuʻu ko e fakalūkufua ia, ʻe meimei nofo pē kau fakafofonga ia ʻi he vāhenga Nukuʻalofa. Ko ia. Ka ko e hili ko ē, ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi lelei ʻaupito e ngaahi kolo tuku ʻi ʻuta mo e ngaahi ʻotu motu. Ka ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ke nau ʻasi mai. Koeʻuhi, ko e natula ko ia ʻa e ngaahi tau nofo fakasōsiale, ʻoku meimei tokaʻi ange pē ʻa e niʻihi mei Kolomuʻa. Ko ia. Mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia. Pea ʻoku ou tui mahalo ko ʻene tuʻu ʻana ko ia ʻe Sivaisi ʻoku ʻi ai ʻa e poini lelei ia ʻoku ke hanga ʻo raise mai he ʻaho ni, ʻi he tafaʻaki ko ia, kapau ʻe fai e fili fakatokolahi, ʻe meimei toʻo pē kau kanititeiti ia mei loto kolo, ko e ʻuhinga ko e kakai kinautolu ʻo kolo, kae tuenoa e ngaahi vāhenga naʻe mei maʻu pē ha kanititeiti lelei ia ki ai. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, tau lele ʻaki pē ʻa e founga ko eni he taimi ni, he ko e founga ia ʻoku lelei ke tau atu ʻaki. Vaisi ko e ʻuhinga ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ke ta fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama he taimi ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻi Tongatapu 8 ʻoku fanongo mai he polokalama ko eni. Pe ko ʻeta polokalama kuo ʻosi, naʻe kau he toko taha mano tupu ko ē naʻa nau fanongo he polokalama kuo ʻosi, pe ko e polokalama ko eni. Ka ʻoku teʻeki ai ke ne fakapapauʻi ʻe ia ko hai he toko fā ko eni ʻe fili ai. Ko e hā ha foʻi ʻuhinga. Kuo ʻosi talanoa ko ē ki he ngaahi meʻa kotoa pē, kuo ke ʻosi kava kotoa ko ē ngaahi ʻēlia mo e ngaahi ʻīsiu mo e ngaahi meʻa fakapolitikale. Polokalama pē ua ko eni ʻoku ta faʻo kātoa pē ai. Hā ha kiʻi meʻa nounou te ke lava tala mai, ko e hā ʻuhinga, ka ʻoku fili ai ia koe ʻi he Tuʻapulelulu. Solo, mālō, ko e konga mahuʻinga taha ia ʻeta polokalama. Ko e hā e loto ʻa e kakai he Tuʻapulelulu. Ko ia. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala kakato e fonua pea mo e lotu. Ko ia. Ke meaʻi mai ʻe he tangataʻi fonua, pea mo e fefineʻi fonua vāhenga Tongatapu 8. Koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vāhenga, ʻoku fiemaʻu ha taha ʻoku longomoʻui mo ʻatamai teuʻi ke hoko ko honau fakafofonga. Pea ko ʻeku kole kiate kinautolu, mou manatuʻi e kanititeiti fika 3. Ke hoko ia ko homou fakafofonga Fale Alea ki he fili siʻi ko eni. He koeʻuhi, ʻoku tau falala pē kitautolu kia kitautolu, kae tukuange ki ʻitāniti ke ne fakakakato ʻetau tōnounou. Ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ʻikai ke maau mo ʻikai totonu, pea tau tukuange pē ki ʻitāniti ke tau fai hono taki kitautolu, Solo. Ko ia. Moʻoni lahi. Ka ko ʻeku falala ia mo e anga ʻeku fakaʻamu ki he kāinga kotoa Tongatapu 8. Mou ʻomi haku faingamālie, kae mahino e ivi fakaʻitāniti ʻoku maʻu he motuʻa ni ke fai ʻaki e ngāue hotau kiʻi vāhenga kae ʻumaʻā e fonua fakalūkufua. Moʻoni ʻaupito. Mālō ʻaupito, Sivaisi, pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e fakamatala lelei kuo ke fai, tukuange pē ki he ʻOtua ke ne tataki e meʻa kotoa pē he Tuʻapulelulu, ko e hā pē leʻo e kakai te nau fakahoko, tau tali fiemālie pē ʻa e fili ko ē te nau fakahoko ʻi he Tuʻapulelulu. ʻAmanaki ko eni ki he Tuʻapulelulu, hoko ko ē ʻe he fili te ke ʻā hake he pongipongi Tuʻapulelulu ʻo fakaongoongo ai ke fakahoko e fili mei he houa pongipongi pe ko e hā e taimi ʻe ʻosi ai, ui mai e ola ʻi he Tuʻapulelulu. ʻOku ʻamanaki ko eni ke fai fili ko eni, ʻoku ʻi ai haʻo faʻahinga ill feelings, pe ko e faʻahinga ongo loto mamahi, pe ko haʻo tāufehiʻa ki ha niʻihi naʻa nau fakahoko atu ha ngāue ʻoku fehālaaki kiate koe, tautautefito ki he ʻīsiu ko eni ʻoku fai ai e mavaeua ko eni ʻa Tongatapu 8, ʻoku ke kei te ke ʻalu mo e kavenga ko ia ki he ʻaho fili, pe ʻoku tautau kotoa ia ha feituʻu kae hoko ki he ʻaho fili ke lea e kakai. ʻE Solo, ko e, ʻoku moʻoni ʻaupito foki pe ko e hā haku faʻahinga feeling, ko e hā haku faʻahinga ongo. Ka ko e tali ko ē te u fakahoko, Solo, mahalo pē ko ʻeku tala lea hangatonu pē ia ko ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko ia. Ka kapau ʻe ʻi ai ha tuʻunga ʻe aʻu ki he Tuʻapulelulu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga loto ki ha kanititeiti pe ko ha taha. He ko ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Mālie. Spice, te u ʻoatu leva e faingamālie ko eni ka ʻi ai pē ha toe meʻa ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki. Pea ta māvae leva he pō ni, ʻoku ou tui ko e tatau atu ia ʻeta polokalama he pō ni. ʻI he kemipeini ko eni kuo ta fakahoko he polokalama hono ua. Ka te u ʻoatu kiate koe, ha pē meʻa ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki he kiʻi toenga taimi ko eni, pea ke fakaʻosi ʻaki ka ta toki māvae. Kole pē ke u fakatulou atu, ka fakamalumalu atu he tala kakato e fonua pea mo e lotu. Fakatapu atu kia Luani, kae ʻumaʻā Fonuakehe Ako. Maʻafu pea mo Tokomata kae ʻumaʻā Haveatama pea mo ʻApihala. Kāinga Maʻafu. Veikune pea mo Mauō ki he kāinga Longoteme. Tupouleva pea mo Lufe, Fakapulia, kāinga Loutokaiano. Matafahi pea mo Kātoa ki Tokonofo, kāinga Nuketulu. Tupou Mālohi pea mo Fatongia ʻi loto Tonga. Fifi mo e kāinga ko ia Veitongo. ʻOku ʻoatu ai ʻeku talamonū atu kiate kimoutolu hono kātoa. ʻA e tangataʻi fonua pea mo e fefineʻi fonua kotoa e vāhenga. Fakatauange ke mou manatuʻi ʻa e kanititeiti fika 3 ʻa Spice Kutu ki he fili ko ia ʻe ʻamanaki ke fakahoko ʻi he Tuʻapulelulu. Ko e ikuna, te u tali pē. Ko e ʻikai ikuna, te u tali pē. He ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku fakaʻitāniti. Tauange ke tau maʻu ha fili fiefia. Pea mo ha ngaahi ʻaho monūʻia. Pea ko ia pē te ne ikuna, ko hotau loto kotoa ia. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō ʻaupito, ʻe Spice. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe pea mo e talamonū pea mei he Vipon Media. Ko e ʻuhinga ko e teufili ko ē Tuʻapulelulu. ʻOku talamonū atu kiate koe pea mo e kāinga kotoa pē ʻo Tongatapu 8, ke mou maʻu ha fili lelei, pea mo ha fili melino, hangē ko ia ko hoʻo talanoa, ʻoku ʻia Sihova hotau ngaahi matavai ke ne tataki ʻa e fili ko ē te mou fai, ko hai pē lea kakai ki ai, ko koe, pe ko ha taha kehe. Ko e tokotaha ia ʻe hū ʻo fakafofongaʻi ʻa e lelei fakalūkufua ko ē vāhenga. ʻOfa atu kiate koe Spice, pea mo e fāmili, pea mo e fakatauange ʻoku tokoni atu ʻa e ngaahi fakatalanoa kuo ta fai ki Tongatapu 8 ki he teufili ko eni ʻoku ʻamanaki ke nau fai. Mālō ʻaupito Spice. Mālō. Ko ia. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, ʻi he lava ko ia ke mou nofoʻi mai ʻetau polokalama, pea mou kau mai ʻi he polokalama mavahe ko eni, fika 2, ʻoku lava ke fakahoko ha talanoa pea mo e kanititeiti fika 3 ʻo Tongatapu 8, Spice Kutu, ʻa ia ʻoku lava ke ma fakatalanoa ai ʻi he polokalama ʻo e uike kuo ʻosi, ko ʻema polokalama fakaʻosi eni ki he uike ni, ko e Tuʻapulelulu ʻoku fakahoko ai ʻa e fili ko eni ʻa Tongatapu 8. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō lahi atu e kāinga kotoa pē, ʻoku mou lava ʻo vahevahe eni. Kole fakamolemole atu kapau ʻoku, ko hono moʻoni ʻona ia ko hoʻomou fehuʻia mo hoʻomou tohitohi, fuʻu vave ʻaupito ʻene ʻalu hake, ko e kiʻi fanga kiʻi fehuʻi pē eni ʻoku ou kiʻi hila atu ʻo tau ai pea lava ke u kiʻi ngāueʻaki ʻo tuku atu ki he kanititeiti ke fai ha fakatalanoa ki ai. Ko e ngaahi fehuʻi lahi ʻa kimoutolu, ʻikai ke lava fai ha talanoa ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou kei ngāueʻaki ʻa e platform ko eni pea mo e kautaha ongoongo ni, ke mou talanoa tauʻatāina he ngaahi ʻīsiu fakapolitikale, mo e ngaahi ʻīsiu fakaʻekonōmika, pea mo e ngaahi meʻa pē ke langa hake ai hotau fonua ko Tonga, ʻoku tau ʻofa kotoa ai. Ko e ngata ia ʻetau polokalama ki he efiafi ni, fakamālō lahi atu kia Sela ʻAlovili, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau sponsor mai ʻa e polokalama ʻe ua ko eni, ke lava ke fakahoko atu he efiafi ni, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu e polokalama ki ʻapi na, ʻe kāinga, pea ko e ngata ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ka mou meʻa ā, tau toki felōngoaki ʻi he taimi ko ia ka hoko mai. Mālō ʻaupito. Ua Tala hoku ʻofa ki Funga Tokonofo, ki he kau velovelo, toka ko e hilio, ʻaonga Niue, kai lau tafo, ʻeva ki Veipamu, ʻo malongolongo ʻaho, ʻo fanongo ai he lea, ʻa malu ai meiko, ʻa tai sionanga, ʻo kama ai ʻaho. Tukutuku lau meʻa, ʻo ka fakaonopō. Ka fakatapasi te pi malimali. ʻE hina ke teki, ʻai ke ke suini. Koli e kakala, ʻoku kei felavaʻi. ʻAi fakaofilani ʻo e taukei. Mai ʻo i kae ʻoku kei tuku tai. Tau fakatapasi te pi malimali. ʻE hina ke teki, ʻai ke ke suini. Koli e kakala, ʻoku kei felavaʻi. ʻAi fakaofilani ʻo e taukei. Mai ʻo i kae ʻoku kei tuku tai. Noise, noise, noise.